สวัสดีครับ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 ว้ายเกือบไม่ทันเว้ยเฮ้ยแม่มันต้องหันกล้องป่ะวะเดี๋ยวทั้งคู่เลยหันกล้องทั้งคู่เลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหน้าแห้งแซงทางโค้งครับประจำวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่วะวันที่วันที่22ลืมวันลืมเดือนลืมคืนแล้วเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนแชร์1 2นะครับ3 4 5 6 7 7ละ8 9ต้องมี10ดิ10มันต้องมี11ดิ11โอเคแชร์จะโดนไหมเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นโดนดีดเหรอวายตายแล้วครับตายนั่นเรียบร้อยไลน์โดนบล็อกครับผมโอ้ยแอปนี้โดนบล็อกเอ้าทำไมจบลงอ่ะเดี๋ยวโดนอะไรอีกอ่ะเอ้าไม่ทันจะโดนอะไรอีกอะเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยไปโดนกดอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนไปโดนกดอะไรอ่ะเฮ้ยไปโดนอะไรวะเนี่ยงงสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็จะเป็นอีก1 วันนะครับที่เป็นอีก1 เรื่องไม่น่าเลยยังไงรบกวนด้วยนะครับฝากหัวใจไว้ด้วยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีตัดโชะเลยเอ๊ะเป็นอะไรทั้งฝั่งทีงงหมดเลยนะครับแต่ทางโอ้ตายโดนบล็อกซะอย่างนั้นกันเลยทีเดียวเยี่ยมมากฉะนั้นมาช่องทางหลักกันก่อนนะครับเดี๋ยวอีกประมาณ2 นาทีจะมีการประกาศตัวเลขสำคัญนะครับฉะนั้นเตรียมตัวนะเข้าสู่รายการหน้าแห้งแซงทางโค้งใครอยากเข้าสู่รายการหน้าแห้งแซงทางโค้งกด1ครับฝั่งนู้นไว้ก่อนเพราะจะมีการประกาศนะครับแค่มีการประกาศคุยอะไรนอกเหนือจากเมื่อวานมีครับมีนอกเหนือจากเมื่อวานแน่นอนเพราะว่าเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับฉะนั้นขออนุญาตเข้าไม่ทันอ่ะถ้าสถานการณ์เป็นจริงโดยเฉพาะเขาเรียกว่าอันนี้เป็นจริงอะไรนะถ้าเขาเรียกว่าทฤษฎีสีเขียวเป็นจริงวันนี้จะประกาศมาเขียวครับแล้วเขียวด้วยแล้วก็เขียวด้วยสวัสดีครับเจอไททันหรือยังครับก็ยังไม่เห็นเลยนะเห็นบอกว่า5 โมงนี่คือออกซิเจนเขาหมดแล้วอะครับหมวกอย่างเท่ครับว่าหมวกผมบ้าเหรออีก1 นาทีนะครับเดี๋ยวรอดูตลาดแล้วกันถ้าออกมาเขียวทองลงต่อนะครับพนันฝั่งไหนตอนนี้ยังไม่พนันเพราะเราจะดูเฟดด้วยซึ่งแน่นอนเดี๋ยวคุณลุงเดี๋ยวผมขอดูเช็คเฟดไลฟ์นะครับวันนี้ก็หนักหนาสาหัสเหลือเกินป้งเขียวไหมเนี่ย30เห็นไหมเห็นยังทองคำไปทางไหนจะลงไหมวันนี้จะเป็นโอเคอยากให้เป็นอีกอันหนึ่งเดี๋ยวก่อนอันนี้ก็ได้นี่ครับเห็นยังรอดูครับว่ามันจะร่วงจริงไหมยอดขายบ้านมือ2นะ3 ล้านนี่คือทฤษฎีเขียวบอกเลยทฤษฎีเขียวแต่มันวิ่งน้อยจังวะทฤษฎีเขียวครับทฤษฎีเขียวย้ำอีกครั้งทฤษฎีเขียวลายโดนเด้งโทษเขียวแอปเขียวโดนเด้งสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับเมื่อกี้อยู่ดีทางฝั่งนี้โดนเด้งซะงั้นหรือมีสายเข้าโอ้ยไม่ได้ โอ้ยไม่ได้น่าจะโดนสักประมาณ10 นาทีถูกต้องครับทฤษฎีเขียวมา
ใครเข้าใจทฤษฎีเขียวพิมพ์ขอไข่มาแน่ๆผมว่าใช่ละผมว่าใช่ละทฤษฎีเขียวผมว่าใช่ละผมว่าใช่ละใช่ละน่าจะใช่ละทฤษฎีเขียวถ้าเป็นอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่รอดในการส่งสัญญาณในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเรียกว่าทฤษฎีเขียวนะครับเขียวปื๊ดปื๊ดมาดิอ่ะมาดิครับก็มาดิครับก็ดูดิอ่ะดู4 ล้าน 34 ล้าน 3นะครับทันไหมใครอยากฟังทฤษฎีเขียวพิมพ์ขอไข่ครับไม่เข้าใจก็แล้วไปเดี๋ยวค่อยๆเล่างงไหมอ่ะถามจริงงงไหมอ่ะถามงงไหมงงอันนี้ข้างล่างใส่กางเกงขายาวถามงงไหมว่าทำไมจู่ๆเขียวทำไมเห็นไหมเนี่ยมันเป็นทฤษฎีขอไข่จริงๆเราต้องเข้าใจกรอบทฤษฎีนี้ก่อนสำคัญนะครับทฤษฎีนี้ผมคิดขึ้นมาเองและติ้งต่างขึ้นมาเองเพราะว่ามันจะมาเป็นรอบตามของคุณลุงเจอโรมพาวเวลครับทฤษฎีนี้มันจะเป็นอีกหนึ่งความคิดอีกหนึ่งแนวคิดแล้วกันนะครับอีกหนึ่งแนวคิดที่ว่าเฮ้ยถ้าตัวเลขต่างๆทั้งหมดออกมายันเฟดขึ้นดอกเบี้ยมันจะเขียวตั้งแต่สัญญาณโผล่มาก็คือสัญญาณเฟดพูดทันไหมสัญญาณเฟดพูดหรือและเราจะมีคือเอาง่ายคือผมจะมีเขาเรียกว่าสะกิดติ่งนิดนึงอ่ะเหมือนทุกครั้งรอบนี้มาต้องเขียวไม่ใช่สะกิดติ่งเพราะว่าเดานะแต่เขาชี้แล้วอ่ะโทษนะชี้แล้วอ่ะชี้ไปแล้วอ่ะว่ามึงต้องขึ้นดอกเหมือนกันจำได้ไหมทฤษฎีของดอกมันจะแดงเพื่อให้เห็นว่ามีการชะลอตัวกูก็คงดอกทันไหมครับใครทันพิมพ์ทอทหารฉะนั้นก็เลยติ้งต่างเอาเล่นถ้าทฤษฎีเขียวมาจริงคืออ้างว่าจะขึ้นดอกจริงๆแม่งทุกอย่างจะดีหมดเลยในตัวเลขจะดีแบบวันนี้ไม่มีเอกสารครับเอกสารเดิมจะดีแบบอะไรนะไหมจะดีแบบปริมทันไหมจะดีแบบปริมก็คือก็ไม่ได้สูงมากนะข้างหลัง4 ล้าน 4.29 ล้านยูนิตทันไหมแล้วเนี่ยก็4.3 ล้านก็มันก็สูงนี่มันแล้วครั้งนี้เนี่ยน่าจะมีการปรับการประมาณการด้วยนะฉะนั้นใครไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่เท่าที่วัดดูปรับเป็น 3.2 ดีขึ้นมาหน่อยแต่พอขึ้นมาก็เป็น 0.2 ก็ไม่ได้ผมเรียกว่าไม่ได้ดีมากแต่ทุกอย่างมันจะออกทุกอย่างมันยังคงดูดีอ่ะการสภาพแรงงานยังคงตึงตัวเรื่องยอดขายบ้านยังคงดีทุกอย่างมันออกมาดีแล้วไงเป็นทฤษฎีสายเขียวไม่ใช่ทฤษฎีสายเขียวมันคนละอย่างเลยฉะนั้นนี่คือความสำคัญลุงมาหรือยังวันแล้วใครพร้อมพิมพ์พอพานครับโอ้แต่วันนี้เนี่ยเทเลแกรมเด้งแค่2 อันBut in many corporate boardrooms, เทเลแกรมเด้งแค่2 อันเสียดายมากเทปหน้าแล้วนะครับสัปดาห์หน้าแล้วเดี๋ยวจะมีวิธีการใจเย็นมีวิธีการ by raising prices far beyond the costs of their inputs. The main tool that many in this town look toward to rescue us from inflation, hiking interest rates, can do little to solve that problem. ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ American workers see the high prices at the grocery store, ติดตามกันด้วย along with rising borrowing costs for mortgages and credit cards and car loans. They remain skeptical of government and its willingness to address the challenges people face. Inflation, of course, is a complex problem ถึง that's been คณะกรรมการที่คณะบริหารการธนาคารประจำวิสานะครับ in the last 2 years, giving hope that the price of consumer goods will continue to decline. ถามให้ตรงคำถามนะครับ Prediction job growth remains strong. แค่นั้นเองครับ The country added 339,000 new jobs in May. แล้ววันนี้ Unemployment rate เราก็คงไม่อยู่ด้วยกันเต็มจำนวน is the state's lowest in หรือใครจะอยู่ให้มันสุดไปเลย Employment อ่ะ for black อธิบายใจเลย Americans อยู่ให้มันสุดไปเลย remains near historic lows.
think about what it actually means for workers out in Alabama and Ohio, Louisiana, and Minnesota, and South Carolina. What that actually means for workers all over the country. It means Americans have more opportunity and choice in their lives, even in places they haven't seen a lot of options in recent years. It means people have the power to demand raises and retirement security and paid sick days and control over their schedules. It means more Americans have the คุยกันประจำวันที่ comes with a good job. 23 มิถุนายน 2023 And look where that kind of power for workers is taking us last month. Wage growth outpaced inflation. That's the way it should be. Today's hearing comes at a critical time. Last week, the Fed decided to pause interest rate hikes after 10 consecutive increases and to maintain the rate. เดี๋ยวคุณลุงเจอร์โรม พาวเวลก็จะอ่านเอกสารชุดเดิมนะครับ concerned that further rate hikes could do more harm than good. It's welcome news. The challenge you face is to ensure that workers continue to higher wages while also continuing to rein in inflation. 3 ชั่วโมงเหรอครับลุงบอกถามคุณนิดนึงเถอะ3 ชั่วโมงได้ไหม Careful management of the economy help millions of workers return to the job market. It's those workers who stand to lose the most if the Fed overdoes its rate hikes, loses sight of the dual mandate, and drives the unemployment rate back up. And also noted, Mr. Chair, increasing interest rates is not the only tool we have to fight inflation. The Fed is not the only one with the role to play. Congress, administration, everyone in government and corporate boardrooms must do their part. There's no reason we can't continue coming together to bring prices down. More policymakers are finally recognizing what those of us in Ohio have known for years, that outsourcing the production of pretty much everything. แชร์นะครับ1 But it won't lead to a ทุกช่องทางเลยนะครับ with a strong middle ฟ้า class. นกแดง We've taken steps to strengthen our supply chain จะบอกให้ and hiring จะบอกให้ manufacturing back to the U.S. The CHIPS Act, ถูกต้องครับอย่าให้เหมือนเมื่อคืน บอกคณะกรรมการบอกคณะกรรมการบริหารการธนาคารด้วยนะครับฝากไปถึงท่านด้วยนะฝากถึงท่านด้วยนะครับเอาสักแบบโอ้โหอยู่ทั้งคืนเพลินยังไม่ยังอื่นเลย Semi-annual report from the Fed since the string of bank failures this spring. Those failures were caused by the same issue at the heart of so many of our economic problems. แชร์แล้วแชร์ทุกช่องทางนะครับทุกช่องทางกันเลยทีเดียวตอนนี้ปล่อยให้เขาพูดไปก่อน Above everything and everyone else. ปล่อยให้เขาพูดไปก่อนถูกครับอย่าใช้ว่าไหลลงเรื่อยเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมีการประกาศตัวเลขยอดขายบ้านที่แปลกมากแปลกไหมแปลกมันไม่น่าจะเยอะมากนะครับเยอะมาสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับอย่าลืมคนละ1 แชร์ครับ treating the industry more like a game or maybe more precisely an endless 1 แชร์securing the knowledge ได้3 ชั่วโมงเมื่อคืนลุงเมื่อคืนจากลุงยังครับไม่ได้เลยเอา3 ชั่วโมงกูคืนมาthose days for bank executives are over. เดานะจะพูดถึงแบงก์ and promote an economy with a strong, growing middle class. Thank you, Chairman. Chair Powell, thanks for joining us today. Such an important time. Your last appearance before this committee was about 4 months ago, just days before the collapse of 2 banks. And while we continue to investigate those bank failures, it's important to examine the macro factors such as rising interest rates, and current economic stresses American families face every single day. Looking through the lens, I want to turn to you in your role as Federal Reserve. กดโชว์หน่อยครับกูฟังอย่างนี้จะให้กูกดโชว์เหรอมึงเอาที่มึงสบายใจก่อนใจเย็นๆ The greatest opportunity to succeed and the strongest อันนี้ที่มันลงเนี่ยเพราะไอ้นี่นะ Unfortunately เพราะนี่นะ earlier this year shook confidence in our financial เดี๋ยวขอฟังก่อน But thankfully our healthy and well-managed institutions stepped up and we have been able to weather สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านทั้งหมดอยู่in your deputy Vice Chair of Supervision Michael Barr. Just yesterday, this committee has driven ยังไงแชร์ด้วยกดแชร์เยอะๆเลย legislation to encourage good corporate governance. กราบนมัสการครับไม่ใช่พระไม่ใช่พระเจ้าไม่ใช่พระโอ้ยทางด้านของทีนะครับขอหัวใจคนละดอกขอไอ้ซิสส้มๆคนละอันพอละอย่าเพิ่งสวนลูก I asked him twice when he was here.
before the committee. If he would fire bad bank supervisors for the supervisory neglect ทุกท่าน that contributed to the ในตอนนี้ failures of SVB and Signature, he would not commit to do อ่ะ it. อันนี้คืออันนี้เขาจะไปแวะละ You in your role as the เขาจะไปแวะเรื่อง executive officer, เรื่อง if you would take some action SVB firing ผมจะขอชดด้วยนะ those ไม่งั้นไม่ทัน responsible for missing what was glaringly obvious now to all of them ถามว่าคนเทรดหน้าไหนครับ certainly ดันขึ้นดอกยังไงก็หน้าลงครับ I said from the beginning that this has been a failure in three parts, the SVB and Signature. It was a failure of the bank execs, the action that we took เราพูดถึง 21 SVB yesterday และ Signature Bank นะครับ reinforces Congress is willing to take the lead and hold bank executives accountable. Second failure was a supervisory failure, and that requires the Fed to hold folks accountable just like Congress did. พูดถึง third, เอาง่ายคือ the Biden เขา inflationary economy that has drove prices really high and resulted in 10 rate increases เอาง่ายคือ on you all. บ่นถึงเรื่อง SVB ล้มเหลว In อะ the wake of Silicon Valley's กับ banks Signature Bank ก่อน as the vice chair released his report on the failures, we heard directly from you that your role was to announce ดัน it, กราฟครับ to get briefed on it, but not necessarily to be involved in the work of สวัส it. ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ So my question is, as you watch Vice Chair Barr roll out higher capital standards, it seems like your very clear statements is that you will be supporting as well as working to implement Vice Chair Barr's recommendations. But as you know that the other members of the board, Governor Boatman has recently said that Mr. Barr wrote a report on Silicon Valley Bank's failure that provided his conclusions and went on to state that the report should be used to help guide discussions among policymakers, not necessarily just to rush towards implementation of Vice Chair Barr's recommendations. I'd love to hear your thoughts on that path forward, if in fact your job is to rubber stamp the decisions of Vice Chair Barr, or is your responsibility to take into consideration the Vice Chair's recommendations and then chart a path that seems to be consistent with what is in the best interest of our nation and frankly อันนี้คือไม่ได้เกี่ยวอะไรนะเพราะว่าเขาพูดถึง I Silicon do Valley not Bank believe that แนวทางในการ increasing อภิปราย significantly the capital standards is in the best interest of small businesses และ or people พูดถึง looking for loans. The more capital we ร put อง on the ประธาน sidelines, the less capital there is for us to see our กับ financial การทำงานของ institutions เขา loaning the money out. คือ I look สาร forward ยาอยู่ to continue our discussion during the question and answer time. Thanks, Mr. Scott. Today we'll hear from the chair of the Federal Reserve, Jerome Powell, on monetary policy in the state of our economy. คุณลุง Thank ไป you. หาอะไรออกก่อนไหม Public service, Chair หา Powell. ก่อนไหม Please ให้มันชัดกว่านี้ได้ไหม Thank you. Thank you, เหมือนอะไรติด Chairman คอป่ะ Brown. Thank you, Ranking Member Scott, and other members of the committee. I appreciate the opportunity to present the Federal น่า Reserve จะ semi-annual เอกสารชุดเดิม policy report. We at the Fed remain squarely focused on our mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. My colleagues and I understand the hardship that high inflation อ่าน is เอกสารชุดเดิม causing, ครับ and we remain strongly committed to bringing inflation back down to our 2% goal. ไม่รู้เหมือนเขามี First, อะไร stability อยู่ is ใน the คอ responsibility of the แต่ Federal Reserve. Without it, the economy does not work for anyone. In particular, without price stability, we will not แต่ในเอกสารชุดเดิมครับมันมีเพิ่มเติม เขาเป็นเอกสารชุดเดิมที่เมื่อวานนี้ at all. ก็ไม่แปลแล้วนะ I'll review the Should current have, economic situation and then turnที่ to Fed monetary policy. นะครับ The U.S. economy slowed significantly. มีบุคคลสองท่านนะครับที่ใส่แว่นอยู่ข้างหลังมีมูลี่ท่านหนึ่งเหมือนกัน to expand at a modest pace. Although growth in consumer spending has ไม่ picked ได้ up มูลี่ this ไม่ได้มู year, ลี่ activity in the housing sector remains weak, largely reflecting higher mortgage rates. Higher interest rates and slower output growth also appear to be weighing on business fixed investment. ดูซะลึกเลยนะลึกไปนู่น The เลยนะ labor market remains very tight. Over the first 5 months of the year, job gains อันนี้ทำไมผมถึงไม่สนใจเท่าไหร่เพราะหนึ่งเขาอ่านเอกสารชุดเดิมตอกย้ำให้ทองลงเหมือนเดิมครับ There are some signs that supply and demand in the labor market are coming ตอกย้ำให้ทองลงเหมือนเดิมครับ The labor force participation rate has moved up in recent months, especially for individuals aged 25 to 54. Nominal wage growth has shown some signs of easing, and job vacancies have declined so far this year. ตอกย้ำให้ทองลงเหมือนเดิมนะครับ Jobs to workers gap has narrowed,
labor demand still ยังไม่พูด substantially เอกสารชุดเดิมนะ exceeds the supply of available workers. Inflation remains well above our longer-run goal of 2%. Over the 12 months ending in April, total personal consumption วันนี้หน้าเหมือนมีออร่า rose 4.4%, excluding โทษนะขอโทษนะไม่ว่างั้นวันนี้นะขอโทษนะ core PCE prices แกได้นอนมายัง rose 7%. In May, แกได้นอนมายัง a 12-month change in เหมือน the จะเบอร์เหมือนจะเพิ่งตื่นปะ CPI เฮ้ยนี่ช่วงบ่ายแล้วนะ 0%, and the change in the core CPI was เหมือนจะง่วงเนาะเหมือนจะง่วง Inflation has moderated somewhat since the middle of last year. Nonetheless, inflation pressures continue to run high, and the process of getting inflation back down to 2% has a long way to go. เหมือนเดิมครับพูดเหมือนเดิมเลย Despite elevated inflation, longer-term inflation expectations พูดเหมือนเดิมเลย remain well anchored. ก็ยังคงเงินเฟ้ออยู่ในระดับสูง Surveys of แล้ว households, ก็จะยังคง businesses, and ให้ลงมา 2% as well as measures from financial markets. With inflation remaining well above our longer-run goal of 2% and with labor market conditions remaining tight, ใช่ไหม the FOMC has significantly tightened the stance เหมือนเดิม of monetary policy. We have raised our policy interest rate by 5 percentage points since early last year, and we've continued to reduce our security ไม่มีอะไร holdings ใหม่ at risk ทำให้ pace. กดทองลงเรื่อย We've been seeing ๆ the effects of our policy tightening on demand in the most interest แต่ว่าวันนี้ไม่เข้าเหรอ sensitive sectors of the economy. มัน It will โอ้ take โห time, however, for จะ the ไปเข้า full ยังไงนะ effects of เดี๋ยวเรา monetary ตอบคำถามกันดิ to be ค่อย realized. ว่ากัน ยังไงติดตามทุกช่องทางนะครับช่องทางฟ้าช่องทางนกช่องทาง The economy is facing headwinds from แดง tighter แล้ว credit ก็ conditions for households and businesses, ช่อง which ทาง are TikTok likely to weigh on economic activity, hiring, and เทเล inflation. แกรมก็เตือน The แล้วหนึ่ง extent of these effects remains จะสวน uncertain. บายได้ไหมไม่กล้า In light of how สายซิ่งนะครับเตรียมตัวเด้อเทเลแกรมมาเด้อ the นี่ uncertain lags with which ลงมาแล้ว monetary 198 พร้อม economy สวน and นี่ potential headwinds from credit เดี๋ยวเราก็จะไปดูมุมของเท the เลแกรมก่อน FOMC decided last ซึ่งรอบนี้จะเป็น to maintain the target range for the เป็น federal อะไร funds นะ rate เป็นดัชนีค่าเฉลี่ยเป็นไม่ใช่ดิ and to continue the process of significantly EBA reducing ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่านะ Nearly all FOMC participants MT5 expect that it will be appropriate to raise interest สวัสดี rates somewhat further by the end of the year. ไล But ฟ์ at last week's meeting, considering how far and how fast we've moved, we judged it prudent to hold the target อ๋อ range แอปนกผม steady ใช้ to allow the committee to แอป assess ล็อกอย่าง additional เดียว information and its implications for monetary policy. In determining the extent of additional policy Wow. firming that may be appropriate to return inflation จะสวนได้ไหมเนี่ย over time, สัญญาณนี้อยากสวนจังเลย cumulative tightening of monetary policy, the Yes, lagsจัง with เลย which monetary policy affects economic activity and inflation, and economic and financial developments. อยากสวนจังเลย We will สวนเท continue ส to สวน make เทส our decisions meeting by meeting based on the totality of incoming data and their implications for the outlook for economic หลัก activity การสวน and เทสก็ไม่ inflation, ยากครับ as well as the หาสัญญาณ balance ให้ of มันสวน risks. แต่ตอนนี้ไม่มีครับ We remain committed to bringing นี่ inflation นะครับ back มันบอกว่า down พร้อมสวนที่เท่าไหร่ to keeping longer-term เดี๋ยวจะมีสัญญาณ inflation เพิ่มขึ้น expectations well anchored. สายซิ่ง Reducing Version inflation is 2 likely to require a period of below-trend growth and some softening of labor วัน markets. นี้อาจจะมีน้ำบ้าง Restoring price ใส่ stability เลยไหม is ครับอาจารย์ essential นี่ to set the stage for achieving maximum employment and stable prices over the long run. Before concluding, let ยัง me เหอะ briefly address the พูด conditions อย่าง of นี้ banking จะไป system. สวนไม่ได้หรอก The U.S. banking system is sound and resilient. As detailed in the box on financial stability in the June รอตอบคำถามอย่างเดียวนะ policy report, the Federal Reserve, together with the Treasury Department, สวัสดีทุกช่องทางครับ ตอนนี้มีช่องทางหลัก took อยู่เยอะ decisive action in March to protect the U.S. economy สะดวกช่องทางหลักก็ and ช่องทางหลัก strengthen นะครับ confidence in our banking system. The recent bank failures, including the failure of Silicon Valley Bank and the resulting bank stress, have highlighted the ไม่ใช่รอกดบายครับหมายถึงว่า that we have มันจะมีสัญญาณหนึ่งสัญญาณที่ appropriate โป้ง rules and supervisory ควรกดแล้วอันหนึ่ง practices for banks of this บาย size. 10 หลอดและปิดคอมเนาะ We're committed to addressing these vulnerabilities จานเอายังครับ for a stronger, เอาอะไรครับผม resilient banking system. เรียบร้อยแล้วครับ To conclude, we understand Oh, that yang- actions affect ยัง communities, ไม่จบประโยค families, businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the ช่อง Fed will do everything ช่อง we ทางธรรม can. ชาติในช่องทางหลักในช่องทางหลัก Maximum ช่องทางธรรมชาติเป็นอีกช่องหนึง price เป็นช่อง stability. TT อะไรอย่างงี้ Thank you. โอเค Thank you, Oh. Chair Powell. Paul Donovan at UBS has discussed the role that corporate profiteering plays in persistent inflation. While inflation has risen, has fallen from พูดถึง 9%, UBS as you know, it has peaked to 4%. Prices continue to climb because of supply shortages and corporate profiteering, what we're starting to call greedflation. Given that rising interest rates certainly won't solve greedflation, why maintain interest rates at the current level or even consider, as you suggested, raising them again, given the risk of harming the livelihoods of more than 1.5 million workers and their families?
Mr. Chairman, the committee broadly feels that while monetary policy has gotten to an appropriately restrictive level, if the economy performs about as expected, that it will be appropriate to raise hikes again this year and perhaps twice. A strong majority of the committee feels that it will be appropriate again, assuming that the economy performs as expected 2 times before the end of this year. We've come very far, and the reason why we maintained our rate at the last meeting was to give ourselves more time to stretch out the time for making these decisions. We moved very quickly at the beginning, and we gradually slowed down. This is just a continuation of that. But we are committed to getting inflation under control, and strong majority of the committee feels that we're close, but there's a little further to go with rate hikes. But what? เขาบอกว่าคณะกรรมการส่วนใหญ่ Mr. Chair, what ประกาศความเหมาะสมอีกครั้งในการดำเนินการตามที่คาดไว้2 ครั้ง Call them layoffs. I mean, the question is, why should working families continue to bear the cost of fighting inflation? Why should they lose their jobs so that corporate profits can continue to balloon? Let me move to the next question. Our economy's created 13 อันนี้คือชั้นเลย million. I'm sorry, it's created 13 million. คณะกรรมการส่วนใหญ่ยังคง 2.5 years. Black and Latino มั่นใจ workers ในการขึ้นดอกเบี้ย2 ครั้งถ้าตัวเลขเศรษฐกิจเป็นไปในทิศทางที่เขาบอก in job opportunity and wage growth. What the Fed considers too hot an economy has given these workers their first leg up in decades, if ever. We know the job losses will hurt those same workers the most. How will higher interest rates and the resulting job losses disproportionately ร้อนแรง Black and Latino and low-income workers? Well, we have quite an unusual situation in the labor market where we've had persistently much higher demand for workers than the available supply of workers. อะไร So อ่ะ some ทำไม of จู่ the process of getting demand and ๆไลฟ์ supply จบซื่อ into alignment has been ๆไม่ taking จู่ๆไล place ฟ์ through ไลฟ์ดื้อๆเลย declining job มันโดน openings อะไรเหรอ and through lower quits rates and through wages that are moving that are still very high but moving into more sustainable levels of TikTok มันโดนอะไรวะ increase. Actually, there hasn't been a meaningful increase in unemployment. The unemployment rate has bounced around at historically low levels, and that's fine. That would be the perfect way for this to continue to happen. There's no guarantee that will happen. I would just say that เมื่อวานยัง it is ไลฟ์ยาวๆได้เลยวันนี้ working ทำไม to ถึง suffer นิ่งวะ most directly and quickly โอ้ from high inflation, and it is for the Like benefit of those people and all other people that we need to restore 2% inflation in this country on a sustained basis. Yeah, thank you. But the dual mandate suggests that those workers, that obviously you look out for those jobs and those workers, but we also know that those workers are the first to be laid off. And I would hope that in your next meeting, the Fed recognizes those disparities and gives them real weight as you make decisions that will ไม่มีเสียงเหรอ at some point result in more layoffs. ทีเนี่ยนะ ทำไมวะ Probably my last question. Since you last testified in front of this committee, Mark, huh? 3 of the largest bank failures in U.S. history, you explored that a bit at the end of your testimony because the executives of those banks failed in Banking 101. Regulators took swift and decisive action to protect the banking system and depositors. Thank you for that. มีใคร And ช่วย that's เช็ค in ผมได้ไหม stark contrast to regulators' supervisory failures in the years before the 2008 financial crisis. What actions are you taking today to prevent more bank failures and to make sure banks do real risk management and address liquidity and other basic risks? And you may in part want to answer, he can do it himself, but Ranking Member Scott's comments on Vice Chair Barr and where that takes us. But what do you do to make sure banks do real risk management and address liquidity and other basic risks? So I would say we are committed, and I am personally committed to learning the right lessons from what happened แต่มันก็ไม่เตือนอะไรนะ in Silicon Valley Bank and the other 2 failures, and vigorously implementing มันก็ไม่เตือนอะไรนะ I think there's a need to strengthen both supervision and regulation of banks of that size. And I can go into more specifics in the course of the hearing, but I think we need to learn those lessons, and I think we've started to do that. And it's something, what we saw was an unexpected bank failure overnight led to contagion and threatened the broader banking system, and that's not supposed to happen. And we're going to take appropriate measures to reduce the chances. ฟ้าเขียวก็ไม่ได้เหรออ๋อห้ามพิมพ์คำว่า The Fed plans to propose an overhaul. ห้ามพิมพ์คำว่าห้ามพูดคำว่า So we have a more resilient ผ่านไปก่อน banking sector. Is increasing capital requirements for banks with $100 billion or more in assets to prevent future bank failures. Is that a strategy
the Fed plans to, is willing to deploy to promote financial stability? We have not come to there hasn't been a final proposal. There's been a draft, a proposal that's been circulated, but it's in my understanding it's not final, and I know things are still moving around a little bit. So I don't really have a final proposal that I can comment on. I do think that the capital increases that are getting so much notice are really on the larger banks. There may be also some capital increases in the proposal for banks down to 100 billion, but not below that. And yesterday you said we want to, in particular the G-SIBs, the 8 largest banks, to have high levels of capital and liquidity. You stand by that statement? I did, and I said, of course, we did spend years raising capital liquidity standards a great deal on those institutions, and I supported all of that. And then I concluded by saying that further increases, if they are proposed, will need to be justified, though, of course, as any change in rule would be. Chairman, let's stay with the capital requirements as you and Chairman were talking about on the larger institutions, but frankly, throughout the entire banking system. Pre-financial crisis capital levels were in the single digits. The last decade, it seems capital is continually being raised. My question is, how much is too much, and when is enough enough? We are going down a path where something happens or something goes wrong, and the only default solution seems to be to raise the capital standards or the capital on the sidelines. And the formulas that I use are real simple formulas that วันนี้มาเต็มจริง capital standards, the lower the คุ้ม capital นะครับ for ที่มา private sector, which means fewer loans ยังยืนยัน and less capital for those who are actually creating jobs. And so when we have too much capital on the sidelines and we have too little capital for actually creating and producing a vibrant economy, at some point, if you raised it from single digits just a decade ago during the crisis, pre-crisis, อย่าเพิ่งสวนนะครับ frankly, อยากตายก็ลองบายดู 20% for our G-SIBs. ลุงมาเต็มขนาดนี้จะสวนเหรอ How much is too much? I think that's exactly the right question. As you point out, there is a trade-off between making the banks safer, more secure, more resilient. You want them to be very strong, particularly the largest banks, so that they can continue to intermediate and lend money and things like that, continue to function during even stressful situations. But it's with bank capital, it's always going to be a trade-off between the availability and cost of credit and how much safety. And I think that's the question we're going to be addressing and answering as part of this process. As you continue to work on fighting inflation, which I think is job one of another simple formula for those of us in the real world of business, we hear a lot of celebration around the jobs that are being created and the wage growth, but the way I look at it is the wage increase minus inflation has led to less spending power. Do you disagree with that? No, I think that's right. Yeah. And so in the end, as we celebrate what seems to be a healthy economy, the truth of the matter is that the average person in our nation today struggles to make their ends meet because of inflationary impact on their bottom line. And what that means for them is that there's a crisis for a single mother like the one that raised me, or seniors on fixed incomes. And we have yet to, as a nation, adjust for the 500 basis points increase in how we service our debt. Said differently, the more money we have to use for servicing our debt, the less money we have for meeting the needs of the American people. Therefore, printing and spending $4 trillion after COVID was over has led to the inflation that we're seeing, and that as a result led to the 10 rate increases. So how do you, as chairman of the Federal Reserve, talk to policymakers about the importance of being responsible from a monetary perspective? I know I've seen and heard your comments that that's not your lane, but certainly the actions that we take here impact, frankly, significantly what you have had to do in order to slow down Biden's absolutely explosive inflation.
let me start by saying that actually we were talking about real wages a moment ago. Real wages actually did go up เขาถามว่า lower การ end ต่อ of สู้ the เงินเฟ้อ income เนี่ย spectrum, and now they are มันเป็นสิ่งที่ดี but they're not as ฟังไหม positive as we'd like to see them. Yes. So, but to your real question, เดี๋ยวก่อน you know, I เดี๋ยวผมจะ just say ผมจะ this, สะกิดก่อนว่ามันจะลงต่อไหม federal budget is on นี่คือคำตอบแต่คำถามมันเขียนมาแล้ว It has been so for a long time. We need to deal with that sooner or later, and sooner is better than later. But that's what I can say, you know, and that's what essentially all of my predecessors have said. We are not charged with supervising fiscal policy in any way. It's just, but as a high level matter from the standpoint of the economy, that's what I can say. Well, here's another analogy that works for me as a former football player, a running back. If my line isn't blocking and I keep getting my head hammered, I'm going to say something to the line. At some point, I think it's your responsibility to talk about the importance of fiscal responsibility. That to the side, my last thought question for you is that SVB suffered because their bond portfolio ended up carrying water in a negative way. You have a $8 trillion balance sheet and beyond. And the report that I've read is that your bond portfolio, our bond portfolio, the Fed, is underwater as well. Can you talk to me about the losses that you're experiencing at the Fed from a bond perspective? Remember that the way it works at the Fed is when we buy assets during QE, we pay for them with overnight interest rate reserves. And for many years during the QE era, we've earned a spread, and we've been sending money to the Treasury way over $1 trillion since QE started. And so now that rates have gone back up to 5%, that process has reversed. And, you know, these are paper losses. They have absolutely no effect on our ability to conduct monetary policy or really on the economy. It's an accounting fact. If we retained capital, then that would be it would look completely different. But we don't. We give all of our profits to the Treasury. So you were giving profits to the Treasury, now you're not. That has an actual effect. I mean, if I was getting $10 and now I'm not, that there's an effect. Well, the Treasury then will have to borrow money that it doesn't get, or raise taxes. It'll have to get the money to you know, Correct. carry out the spending that Congress authorizes. But that's not going to really, it's not going to affect interest rates and things like that much. To me, I have the holistic view of our economy where if in fact we have fewer dollars coming in, which requires us to raise taxes, that in the end has a real impact on American taxpayers. But thank you. Thank you. โทษนะ Scott Sentiment and it's โทษนะ New Jersey. พวกมึงเถียงอะไรกัน After announcing the มันไม่ได้แวะฝั่งซ้ายฝั่งขวาอะไรเถียงอะไรกัน said that inflation has not reacted much to the Fed's past ไป hikes. คือเขาพยายามพูดถึงว่าไอ้ที่แบงค์ล้มเนี่ย That statement. The Fed's คุณจะแก้ยังไง rate hike was คุณ in จะ March ทำยังไง last year when มันก็มี non-inflation was ฝั่งของเฟดก็ 8.6%. เถียงออกมามาตรการ QE ก็มี Now แต่ฝั่งของนี่ก็มาก็ and core นี่ไอ้ inflation has fallen. งบดุล8 ล้านแล้วเนี่ยจะแก้ยังไง So that sounds like มึง positive. เถียงอะไรกัน Do it. โอ้มึงเถียงอะไรกัน มีโคนาขั้นทั้งนั้น Which Well, now means don't that call me. so far only 3 of the 10 Oh. rate hikes since last year. น้ำอีกแล้ว So can you expand a bit more on that statement from last week? What Sure. progress do you expect to see that you currently aren't seeing? Sure. So, of course, you're absolutely right. Headline inflation has come down by essentially half, but that's largely due to energy prices coming down and commodity prices that go into food coming down. And those are not มันคนละแบงค์ไรบ้า affected at all by monetary policy, but they're principally เล่นมุก affected ปรึกษากันด้วย by other things in the economy. You know, the war in Ukraine drove energy prices up quite a bit, and also food prices. That's not really; those things are not principally a function of monetary policy, although we probably have some effect at the margin. So we look at core inflation, and we look at, you know, at how tight the economy is. We are seeing progress, for example, in supply chains getting better. That again is not really a function of monetary policy. Really, where monetary policy takes effect is in the service sector, and that's where we haven't seen much progress. So, but we are seeing progress in other places, as you point out. Inflation broadly is coming down, but as I said in my remarks, we still have a long way to go. Inflation is still running between 4 and 5%. So do you think that the lag period for rate hikes to affect inflation has lengthened, or are rate hikes as a monetary policy tool becoming less effective?
I don't think they're becoming less effective, but these are real questions. And the thing with lags is this day and age, financial conditions react before we act. So the markets are already pricing in right. บอกว่าเห็นช่องทางอื่นในการกดเงินเฟ้อถึงแม้ว่าเงินเฟ้อที่มาจากรัสเซียยูเครนก็ตาม housing, for example, but less so on the service sector, which is not very. ถึงแม้รัสเซียมาจากฝั่งนู้นก็ตามถึงแม้เงินเฟ้อมาจากฝั่งนู้นก็ตาม Others have a different view and different ช่องทางลงของทองเนี่ย There's not a consensus agreement on how long monetary policy takes to affect the economy. So some people think a very long time, some people think right away. So I tend to think let's look at the middle of that, and a year and change is that's not a bad way to look at it. But policy actually started tightening well before that. Before we didn't raise rates until March, but policy had already tightened substantially before the first rate hike in March. Well, I will say I know that you have a dual mandate. You know that as เขาบอก well. ว่า The last jobs เขา report บอกว่า shows that unemployment is ไม่ starting มี to น tick โยบาย up แบบเอกฉันท์หรอก in African ไม่ว่าจะเป็นการที่ So I hope จะกำหนดนโยบายต่างๆซึ่งบางคนคิดนานมากบางคนคิดทันที Sure is not ซึ่งอาจจะดูเป็นลองไปดูช่วงกลางๆแล้วคุณจะรู้ว่าในการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ใช่ไม่ Recent ดี reports reported that there's almost 1.5 trillion dollars แวะ in แวะ commercial เขาเรียกว่าแวะ mortgages แบบนี้ in แล้ว the นะ next 2 years. Many of them held by small แวะแบบนี้นะก็ regional คือ lenders. ไม่มีนโยบายไหนเป็นเอกฉันท์ถ้าคำเนี้ย Declining and ถ้าคำเนี้ย interest rates rising. These mortgages Yep. could be serious liabilities for many banks. ถ้าคำเนี้ยยก Do you think that we may see some banks fail as these อันนี้พูด mortgages คำต่อคำเลยนะ come due? And if so, what can we do ahead of time to prevent that scenario? So we're of course we're spending a lot of time on these issues, and we have been for quite some time. And again, I think you put your finger on it. It's really which banks have concentrations, high concentrations of real estate, and that is not seen in the large banks. It's seen in some of the smaller banks. So we've identified those banks, and there's a supervisory toolkit where we work with banks to try to help them resolve those issues by raising capital or dealing with what's happening. And of course, what is happening in the office space nationally. There's an issue with people working from home and with just less demand. There's a sort of one-time adjustment going on. There are also some other pockets of commercial real estate where there's some softness. So we're working with banks to work our way through this. We're very aware and very focused on the problem. Well, I'm concerned that it's a ticking time bomb. And let me just say that last week you said that commercial real estate risks are unlikely to pose a systemic risk because the loans are broadly spread and mostly held by smaller banks. But how can we ensure that the potential losses in the commercial real estate don't lead to the พูดถึง draining อสังหาริมทรัพย์และแบงก์เล็ก mid-sized banks อสังหาริ and ม then ทรัพย์เชิง further พาณิชย์ consolidation in the banking sector that brings us back to, I don't want to be back to 2008 when I was here and was asked to do extraordinary things. We certainly don't want to be there either. And so we're being pretty proactive about reaching out to these institutions and trying to help them get through these significant issues. Again, it's not all smaller banks. It's just some of them have high concentrations in real estate, and it's not in the large banks, which of course was where the problem was in 2008 and 9. ฟัง Thank you, Jay. Thanks, Senator Kennedy of เมื่อกี้เนี่ย Louisiana is อีตาลุงอ่ะเขาบอกว่าเมื่อกี้ตาลุงเขาบอกว่าใช้คำนี้อันนี้ผมจะยังไม่ฟังตรงนี้นะเมื่อกี้ตาลุงบอกว่าแบงค์ทุกอย่างแบงค์เล็กแบงค์อะไรก็ตามเนี่ยที่เกิดปัญหาเอานี่ก็เจาะแบงค์เลยไม่ว่าจะเป็นทั้งแบงค์ที่ได้รับการจำนองอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์แบงค์ต่างๆเนี่ยพอดีมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นและเกิดความผมใช้คำว่าความเซแล้วกันคุณมีสิ่งพิเศษอะไรในเหมือนปีก่อนหน้าไหมที่เกิดปัญหาเขาตอบว่าไงไหมเราพยายามช่วยและจะพยายามช่วยแบงค์ต่างๆนั้นไปให้ผ่านไปได้ QE ไกลๆหรือ Bank Term Funding Program So I think deficit spending at the margin stimulates the economy at the margin. It's a big economy though. And what would be the impact on inflation? It would probably be a small effect on inflation ultimately, but there would be an effect through stimulation of the economy between. สวัสดีทุกช่องทางนะครับสวัสดีครับทุกช่องทาง Just in general, I'm not commenting on being sort of commenting fiscal policy here, but nonetheless, there would be an effect on it. I'm just asking you about basic economics.
I just read a piece by one of your economists from the San Francisco Fed, Mr. Shapiro, who's arguing that labor costs had virtually nothing to do with service inflation and a negligible is a negligible factor in broader inflation. And I read this stuff from some of you people, and I just wonder เขา what พูดถึง they pair นักสื่อสารท่านหนึ่งในการเขียนบทความหนึ่ง If Congress passes a budget, in my prior example, that reduces spending by ที่ใช้ 10%, คำว่าใครจะเถียงว่า roughly ก็แรงงาน $650 billion, แทบจะไม่เกี่ยวข้องกับอัตราเงินเฟ้อของภาคบริการเลย So that มีแค่ would, เล็กน้อยเท่านั้น you'd have แต่ less คุณลุง stimulus for ใช้ demand. cost of and they'd be accounting cutting programs เขากำลังเถียงกัน and therefore you'd be slowing the economy down, and the impact would be less demand. Neither of these ideas affects the supply side at all. So less demand would mean less economic activity, less spending, and that would have a negative effect on inflation. More stimulus by federal spending is inflationary. Is that right? It has a bit. So we've been in this situation where inflation was so stable for 25 years, you remember, and almost nothing that we did mattered for inflation. And it's called the so-called flat Phillips curve, where there just wasn't a connection between how tight the economy is and inflation. That does not appear to be the case right now. I think many people would say that the Phillips curve is now not so flat, and that there is an interaction So between. that's a yes. I think that's a yes. Yeah, it's this is And the that- economics. You know? And less spending by government it means less stimulus, which tends to be disinflationary. Is that fair? Yes. Okay. Let me ask you about the Basel III end game. You know what I'm talking about? I do. There's been some reporting, and of course, not every country has to follow the Basel recommendations. The European Union is not following. They're going their own way, and we're kind of going our own way in America, using the Basel directives as a guidepost. But it's been reported that Fed's going to raise capital requirements by as much as 20%. Excuse me, it's going to raise capital requirements to 20%. Is that right? No, the idea would be to raise them by 20%. In other words, if 20% of whatever current capital requirements are, you would raise it by 20% of the total existing amount. Okay. So if JP Morgan's capital requirement, เขาบอกเขาต้องการ let's say 13%, it would เงิน go ทุน to ได้ 20% right, something like that. Mm-hmm. If that were to be what happens. And this would be for banks $100 billion or more. No, there isn't a final proposal. So, and I know it's still in motion. I know things are still changing. Yeah, but you folks are talking. I've been about it, briefed on and it. you're going to have a lot of input. No, that's right. But I will say, sorry, what was it? Your question was? Are you going to raise capital requirements for 20% to banks $100 billion? คุณลุงถามว่าขอโทษนะคำถามคืออะไรนะ Affect community banks as well. Small. No, the capital requirements will be very, very skewed to the 8 largest banks, the G-SIBs. There may be some capital increases for the other banks, and there won't. I think none of this should affect banks under 100 billion. The really big banks. You're talking about. Yes. Are they the ones that are at risk right now? They weren't. They were a source of strength in a place of strength. They're doing pretty well. Turmoil. Yeah. We've gone from too big to fail to we're damn happy they're big. I mean, haven't we?
Well, I would say that, as I mentioned, we spent a lot of time and a lot of effort raising the capital standards 10 years ago and more recently, and I supported all of that and was happy to do so. And I think Senator Kennedy's son's expired. Senator Smith, a minute. โดนจี้เรื่องแบงค์ Chairman, Senator Kennedy, คือ as you always do. เอาไงคือ Schedule on time. คำถามสุดท้ายนี่คือมึงจะปล่อยให้แบงค์ล้มไหม Chair and Ranking Member, ไม่กล้าตอบ and Chair Powell, welcome back to the ไม่กล้า committee. ตอบ So I have a slightly different perspective than Senator Kennedy does on this question of inflation and debt. I don't think that discretionary spending is the problem when it comes to our federal budget. If you look at it, military and non-defense discretionary spending has hovered at about 3% of GDP for the last 30 years. And in fact, discretionary spending has decreased over the last 30 years. So clearly that is not the problem with what's going on with our debt. It's not what's driving debt growth. The big change is in revenues. So the national debt has increased to nearly 100% of GDP because of the Bush and the Trump tax cuts. And without those tax cuts, in other words, if we'd left our tax levels at roughly what they were in the Clinton administration, which in no way restrained economic growth, the budget would only have been significantly out of balance during the Great Recession and during COVID. So, Chair Powell, I'm not going to ask you to comment on that because I know you don't like to comment on fiscal policy, but I feel that that's important context for the committee to have as we think about what is driving inflation and what we are doing about it. เขาพูดถึงนโยบายทางการคลัง I ต่าง have been really struck by how GDP remarkably resilient the labor ๆ ไม่ว่า market จะเป็น has ทั้ง been การ over ล the ด last ภาษี 16 ของ months. So บุช the หรือ good ของ thing is we ทรัมป์ do the work we want to do to grow the middle class and create เดา more ว่า opportunity เดี๋ยวจะ and พูด more ว่า financial เดี๋ยวจะถาม security ว่า for people. คุณมีความคิดอะไรกับนโยบายทางการคลัง และลุงก็บอกว่าเราไม่สามารถตัดสินใจได้ historic lows and ไปฟังดูดี wages are growing. Now, as you and others have pointed out, real wage growth has been clearly impacted by inflation, which is a real challenge for especially middle-class families, working families. Although I believe, as you said, Chair Powell, let me just check this, that real wage growth has ticked up in the last couple of months. Is that right? Do I have that right? So at the beginning, it was positive real wage growth only at the bottom of the income spectrum. I believe now on a 12-month basis that overall wages are moving up faster than inflation. Right. Just recently. Right. And so, I think, clearly we're not there yet. Clearly we have more work to do. I'm encouraged by the progress we've made so far. And I also just want to point out that the significant investments that we have been making in domestic manufacturing and bringing supply chains home and supporting prevailing wage jobs, I think are an important part of this success story, this economic success story, not mitigating the impact and the need to continue to bring inflation back down. So, Chair Powell, my question for you is, you said last week and you're saying today that while the labor market remains tight, you're seeing signs that labor supply and demand are falling back into sync. Do you see a path for inflation to continue slowing without us seeing significant job losses and doing harm to middle-class families, working families? I do continue to see that path, and you're right. It is the labor market is really the strength of the economy. It's what's driving the economy. It's very, very strong demand for workers, and workers are getting jobs and they're getting paid and they're spending money, and that's driving demand and the whole thing. But it's gradually cooling, and that's what we would want to see. Mm-hmm. So I think there is a path, and ideally the means by which demand and supply get back into alignment will involve things like the job openings rate coming down as opposed to the unemployment rate going up. Mm-hmm. Although if you look at our forecasts, it's not a desired objective, but we do expect on this path that the unemployment rate will go up a little further because it is historically low, even at 3.7%. Until the last few years, we really haven't seen that for 50 years. Mm-hmm. So we do think it'll come up a little bit, but ideally, most of the loosening will come in the form of other ways. Right. And so to the extent that we're able to pursue policies that strengthen the labor market, that contribute to the resiliency of the labor market, it seems as if that should help to mitigate the negative impacts on the labor market that rising rates would
would have, because in effect what rising rates do is it slows growth and potentially leads to layoffs. So our part of it is to try to get inflation under control, and that's what we're doing. And ideally, we'll do that with with as little as possible, damage to the economy and the labor market. Great. Thank you very much. Thank you, Thank Mr. you. Chair. Senator Smith, Senator Tillis of North Carolina is recognized. Thank you, Mr. Chair. Joe Powell, thank you for being here. I got a quick yes. คำตอบสุดท้ายนะครับที่คุณลุงพูดเมื่อกี้ก็คือ Committee, the proposal endgame proposal from the Vice Chair. She has not had enough. สิ่งที่กำลังทำอยู่ทำให้อัตราเงินเฟ้อปรับตัวลดลงซึ่งจะทำให้น้อยที่สุดที่จะกระทบเศรษฐกิจแต่ยังคงทำอยู่ Is there any expectation that that review would result in any changes, or is it just a matter of them either saying yes or no, they agree with Barr's recommendations? So, I would say I will make sure that there's enough time for governors to review the final proposal. We've been briefed on the contents of it, and it's still in motion. There will be a proposal that comes to the board for approval, and it'll be subject to discussion, and it's possible there will be further changes before the vote or as a result of the vote, but we'll make sure people have time to review it. As you're going through the review process, do you believe that it would be appropriate to give members of this committee or members of Congress a sort of roadmap for what the recommendations entail prior to moving forward? So I think that'll happen, I think that'll happen because I think Vice Chair Barr would probably be giving public remarks at some point before the meeting, and I guess I understand now thatกดไลค์ด้วยนะ he actually gave a speech this morning. YouTube ไลค์นิดเดียว Gave a speech about this subject. Can you explain why comments from Mr. Barr about having a safe and sound banking system square with a banking system that needs ฟ้า additional ก็แชร์หน่อย capital? So that's the question is, of course, we spent all those years raising capital for the largest banks, and อยู่ด้วยกันยาว further ไลค์ increases รัว will have to เพราะตอน be นี้ลุงไม่ justified. There will be คือจับใจความง่ายๆก็คือแต่ละคำถามเนี่ย some capital increases and bring a discussion about the trade-offs, and there are trade-offs between higher capital. จับใจความง่ายๆคือแต่ละคำถามเนี่ย and พยายามสอบถามถึงเรื่องเงินเฟ้อและถึงเรื่องเศรษฐกิจที่จะพังเนี่ยคุณจะช่วยไหมยังไงเฟดก็ยืนยันยังไงก็ต้องกดเงินเฟ้อให้ได้จึงอย่างบางประโยคเมื่อกี้เนี่ยพูดถึงยังช่วยแบงค์แต่บางประโยคที่ผ่านมาเมื่อกี้ที่ถึงเรื่องงานก็ยังคงกดเงินเฟ้ออยู่อย่างต่อเนื่อง Yesterday we had an appropriate hearing and a markup on executive compensation. I voted against it for a couple of reasons. I think we need to work on more tailoring, and I hope as it moves through, we can work in good faith to address some things that would get me to a yes. But another reason why, or one of the concerns I had about that เราจะอยู่ด้วยกัน3 ชั่วโมงไหมถ้าอยู่ด้วยกันกด3นะครับภาวนาให้มันสัก2 ชั่วโมงก็พอ the root causes of Silicon Valley Bank. For one thing, it was equal parts of management malpractice and supervisory malpractice. So the question I have is who in the Fed is ultimately going to give me a straight answer on what were in the supervisory functions, who those people were, and to the extent that we found less than adequate supervision, what's the disposition of their jobs? Who's that person? Because I ask everybody and they say it's not. สังเกตเห็นได้ว่าทางฝั่งของดอลลาร์เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับยกตัวขึ้นเรื่อยๆชี้ให้เห็นได้ชัดเลยว่าชี้เห็นได้ชัดเลยว่ายังคงเป็นธีมของการกดเงินเฟ้อพันธบัตร2 ปีก็ขึ้นพันธบัตร10 ปีก็ขึ้นทองคำก็ไม่น่ารอดทองคำไม่น่ารอด Who can answer that question for me? This comes down to a handful of human beings who are responsible for the supervisory functions of SVB. Tough for me to say that something's not in my lane. So yeah,
and I also think tough for Vice Chair Barr. So it is underway. And but I what. So if I can address what it is you're asking though, it's I would say clearly supervisory failures. And let's not just say San Francisco. It's very much at the board. We are accountable. It's a delegated function. It's definitely at the board. The buck stops at the board on supervision, not at San Francisco Reserve Bank, although they're involved. So we need to learn the lessons and we need to implement changes. It's not just supervision though. We need to fix liquidity regulation because of the speed. ถามไม่ได้เกี่ยวเลยถามว่า SVB Bank ที่มีปัญหาเนี่ยก็เพราะคนไม่ว่าจะเป็นการใช้พรบอะไรก็ตามคนคุณจะตอบปัญหานี้ได้ไหมว่าใครจะเป็นคนดูแล So คุณลุงจรมพลบอกว่า so we're doing ไม่ใช่กู transparently and rapidly. มันไม่ใช่ทางมันไม่ใช่เลนกูนึกภาพไหมไม่ใช่ทางแต่ก็มีการกำกับดูแลบ้างในทางของมิสเตอร์บราเราก็คอยดูกันอยู่ criminal behavior, if they break rules and things like that, they get fired. Nothing like that happened here. The San Francisco Fed they had identified the issues, they had notified the management team that they needed, but it just wasn't forceful enough. And that's a problem with our system, I think, and the way bank regulation is a very kind of procedural oriented thing where you're raising things like that. And we need to be able to be nimble and more forceful where appropriate, not every day on every decision, but on where it's appropriate. So that's what I think we're working on now. Well, thank you. And again, thank you. You've been very accessible. I'm going to try and request a meeting after the recess sometime this summer. I would like to get back with you, and we'll be submitting questions for the record. Thank you, Mr. Chair. Thanks, Senator Jones. I would add that I don't think that Congress in 2155 แค่คำถามก็หนัก Barr's predecessor, Mr. Quarles, weakening the rules even more. And frankly, all of you โทษนะลุง in those earlier days. เอาอะไรออกจากคอนิดนึงฟังไม่ค่อยออก Administration, those earlier days. เครื่องแปลก็ฟังไม่ค่อยออกงงแงง But I beg Senator Van Hollen of เหมือนอะไรติดคอแกนะขาดเสลดนิดนึงก็ได้ Mr. Chairman, and thank you, Mr. Chairman Powell. I just want to make sure I have a couple observations straight in looking at the most recent report, beginning with wage growth, because throughout the last couple of years, we've seen rising wages. We've also seen, of course, rising prices. But it's been my observation that for lower wage workers, the people who are working paycheck to paycheck, real wages are up. In other words, the increase in their wages outpaced the increase in prices they were facing. And your latest report seems to indicate that trend is actually even more broad-based right now. Could you speak to that? That is right. Exactly right. At the beginning of the pandemic, the wages went up a great deal for people in those public-facing service jobs that are relatively low paid because that's where the shortages were, and they got positive real wages. But that has now spread. I think overall, on a 12-month basis, you now have wage growth by most measures that's higher than inflation. So real wages going up. Well, that's obviously a good news story for the economy. Let me ask you about labor force participation, because we've also seen more people re-entering the labor force. Obviously, that helps with inflation, wage inflation. And I understand that immigration actually has been an important part of that. Could you speak to the role of immigration in that sense? Sure. So participation has moved up, I think, more than we had expected. It did move up last year. We were very disappointed, and then now it has moved up, and that's more people in the labor force. The other thing that's happened, though, is immigration basically went to almost zero during the pandemic, and there's been quite a strong rebound in immigration, and that's creating more people in the workforce. So we think one of the reasons why businesses are reporting that labor supply and demand are getting into better balance is because of both participation and immigration. Thank you. I'm still hearing, and I know you are, and it's still a real phenomenon that there are huge workforce shortages, especially in healthcare, areas, and those issues. ให้ลอยลงสู่ทะเลหายไปคำตอบวันนี้คุณลุงจัดหนักครับผมคุณลุงจัดหนักครับผมเอาง่ายคือดอยกูก็ดอยยาวๆเลยไป 2,000 กว่าดอยยาวๆไปเหวลงมา1828ลงมาก่อน
but you obviously have a dual mandate. You have mandate to maximize employment. You also have a price stability mandate. But then you also have this other responsibility regarding being a prudential regulator, overseeing the banks, including Silicon Valley Bank. So my question is this: to what extent did the crash at Silicon Valley Bank, and to what extent does continuing concerns about stability in the banking area impact the decisions that you make going forward with respect to interest rates? How is that factoring in? So there's pretty substantial research showing that when you have a ซิลิคอน shock วัลเล to ย์แบงก์ banking like the one ใน we เกี่ยว have กับธนาคาร in ส่งผลกระทบ to ต่อ the การตัด sector สิ of นใจ the การ banking industry that ขึ้นอัตราดอกเบี้ยและ come back in 6 months you will see ต้อง lower แยกตัวประกอบนั้นยังไง and it คำ doesn't ถามแค่ appear นี้มึงก็ immediately, ถาม but มาเจ้า it's strong in the data. So we have been saying Cำถามแค่นี้ waiting โอ้โห to มา see ยาวเลย that does play a เอา part. คำถามเล็กๆแค่นี้ก็พอ That there may be more a bit more tightening in the นึกภาพออก pipeline ไหมนึกภาพไหม than there otherwise อันนี้คือ would เดี๋ยว be. คำตอบ We don't really see evidence. นึกภาพไหมพูดออกมาซะยาวเลยเปิ้งคำถามคือมันจะมาละผลกระทบและความผิดพลาดจากซิลิคอนวัลเลย์แบงก์เนี่ยที่มีความกังวลอย่างต่อเนื่องในระบบธนาคารเนี่ยส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอนาคตของคุณไหมมึงถามแค่นี้ก็พอมึงไม่ต้องพูดตั้งแต่แรกโอ้ขอบ่นหน่อยเถอะอย่าเป็นเหมือนเมื่อวานสิลุง At a careful pace. We don't want to do more than we have to, but we do think overwhelmingly people on the committee do think that there's more rate hikes coming, but we want to make them หิวน้ำเลย at a pace that allows us to see incoming information, so we make good decisions. Thank you. Thanks, Chairman Holland. Senator Vance. Why? Thank you, Mr. Chair, and Chairman Powell, thanks for being here. Good to see you. I want to sort of pick up on some of the questions that Senator Tillis was asking about Basel III, and in particular, some of the capital requirements and how they affect the regional banking ecosystem in particular. And maybe we could just sort of start with some background on the Silicon Valley Bank situation, just to make sure we're on the same page. I suspect we agree on this, but I want to sort of make sure and if not have a discussion about it. So Silicon Valley Bank, I think sort of broadly agree that the reason the bank ultimately collapsed is they were way too exposed to long-term interest rate risk because the interest rates went up, their balance sheet deteriorated. That, of course, led to a liquidity crisis, and then the bank was put into receivership. One thing that I've heard a lot of folks talk about, and this is in the context of Basel III, but also in other contexts as well, is the idea that we need to increase capital requirements, in particular on some of the small. เจาะเรื่องซิลิคอนวัลเลย์แบงก์นะเนื่องจากคุณขึ้นดอกเบี้ยแรง That would happen. But as I understand it, if ทำให้อัตราดอกเบี้ยเสี่ยงระยะยาวมากขึ้นเนื่องจากดอกเบี้ยสูงขึ้นงบดุลพวกเขาทรุดโทรมลง capital requirements สู่วิกฤตการณ์สภาพคล่องอันนี้เจาะแล้วนะ satisfy those higher capital requirements by buying more long-term กู treasuries. จะรอฟังคำถามเนี่ย Well, it doesn't matter what the assets were. You just have to have capital is the difference between your assets and your liabilities. If they'd had more assets of whatever character, including treasuries, then they would have had more capital. Exactly. So to be really clear here, if they had bought long-term treasuries, not saying they would have done that, but if they had a higher capital requirement and they bought long-term treasuries, additional long-term treasuries, that would have in fact satisfied the higher capital requirement. In other words, treasuries could have been. Treasuries are assets. Sorry. Well, no, they're an asset. Sorry, treasuries are assets. กำลังเข้าได้เข้าเข็ม It is given how poor of a job. ขอบคุณทุกท่านที่แชร์นะครับรบกวนแชร์ด้วยเด้อ banking against the กดไลค์ด้วยเด้อโอ้ยสีแดงนี่ If they had bought ต้องเยอะกว่านี้600ไป treasuries, do we think their balance sheet would have been in a better or a worse shape? They would have had a bigger loss, and more to the point, they would have still had overwhelmingly uninsured deposits. Exactly. For Yeah. vulnerable. Of course. So I want to sort of the point that I'm making, which I'm sure you can kind of understand here, is that capital requirements are not necessarily a panacea to the type of banking run that we saw in the Silicon Valley Bank case. I think there's a very good argument that higher capital requirements on Silicon Valley Bank would have made the bank run worse, or even could have made it a more catastrophic or an even quicker failure. And at the very least, I don't think they would have helped. Do you agree with that? I think there's a lot to unpack with Silicon Valley Bank. Of course. And the thing is, remember,
คำถาม It was ง่าย a capital ๆ issue. พอแบงค์ They ล้ were ม trying แย่ to ลง raise capital. ไม่ว่า That's จะ what เสีย was หาย going ที่เกิด on. ขึ้นเร็วกว่านั้นอย่างน้อยที่สุด The ไม่ market คิด was ว่า very focused พวก on เขาจะช่วยเหรอ portfolio ฟัง losses ดีๆ that นะ were highlighted by the fact that they tried to raise capital. And so there was a capital issue there. Now, you're right. If you had filled the capital hole by, well, you had to retain earnings or raise it or get some new equity. If you just use that to buy treasuries, then yeah, it wouldn't have made things better. Yeah, appreciate that. So one just final question I have just really is about the operation of the Fed here. อืม And you know, we've talked about this privately. I've talked about this a lot of this committee. I know the chairman shares this concern. คุณลุงจุลโมบอกว่าไอ้ที่แบงค์ล้มนั่นน่ะ in the state of Ohio. ก็ต้องเน้นด้วยความจริงว่าพยายามจะเพิ่มทุนแล้ว ดังนั้นถ้าเพิ่มทุนในสิ่งที่ถูกต้องในการรักษา liquidity หรือรายรับหรือ equity ก็ยังคงเป็นก็ยังใช้สิ่งนั้นเพื่อรักษาสภาพคล่องของแบงค์นั้น They have seen some flight away from them and towards the larger banks. So I really worry about the potential problems we're creating for these banks from both a regulatory and a business model perspective. But I wonder, Chairman Powell, do you guys have, meaning at the Federal Reserve, do you guys have a standardized approach where you try to understand the capital cost of each tier of our banking system? Is that something you don't concern yourself with, or is it? No, we definitely concern ourselves with that. Okay. You know, all of us, and I'll just speak for ถามว่า myself, really คุณมี believe มีแนวทางมากมายและคุณมี such a สิ่ง diverse ที่ group of institutions สามารถ from the ช่วยมาก community มาย banks through the smaller regional เป็นมาตรฐานที่คุณจะ That's ทำให้ a great feature of เข้าใจไหม America and of our economy because เช่นต้นทุน you know, they're just แต่ละ important ชั้นของระบบของธนาคาร we try not to นั่นคือคุณไม่กังวลใช่ไหม fits all effect. Of course. If I can just one more final question here, Mr. Chairman. มันจะถามตรงๆก็ถามนี่เช่นว่าโทษนะถามตรงๆว่ามึงจะช่วยแบงค์ไหมแค่นั้นก็พอได้ปะเฮ้ย versus the mid-tier banks. Like, what is the capital cost difference, broadly speaking? Maybe we'll follow up in a written question, but I'm very curious about how you guys think about that different capital cost because it informs a lot of the policy we make. Thank you. I'll be happy to have that conversation. Appreciate it. Thanks, Senator Vance. Senator Fetterman, Pennsylvania is recognized. เนี่ยเห็นไหม Thank you, Mr. Chairman. คือมึงถามจบทีเดียวไม่ทำเหรอ Sincerely, thank you for being here today. And first and foremost, I believe that the Fed must make sure that we have an economy that truly works for working families. I suspect you would agree. And the reality is that the tool of cooling the economy with interest hikes can push people out of jobs. We want to drive down inflation, of course, that makes sense. But we don't want to hurt working people to suffer. You know, how do you kind of square that together? Because it's quite a paradox. So it's working people who are the most hurt by inflation. It is a bit of a paradox. I would agree. If you're living on Quite the paradox. Exactly. You're absolutely it right. is. No, so if you're living on a fixed income and you're spending every dollar on คำถามอันนี้คำถามตรงเลย transportation, fuel, food, clothing, คำถามตรงเลยเดี๋ยวผมจะ inflation ฟัง goes ของ up. ลุง You แป๊บ don't นึง give away away. You don't have คำถามตรงเลย a safety net. You're not a middle class or upper, wealthier person. So it is for those people that we need to get inflation under control. It is also the case, though, that the tool that we have, and we are the organization that's charged with price stability, is to cool off demand so that demand and supply get into better alignment over time. And we of course would love to do that in the current situation with as little effect on the labor market as we can. And there's much cooling that can take off in the labor market that doesn't involve higher unemployment. However, I can't guarantee that restoring price stability wouldn't have some implications of a higher unemployment, but you have to think that restoring price stability will pay benefits to everybody, especially low and moderate income people for decades. Thank you. No, and I agree. It's just such a paradox. ตอบง่ายเลยครับหนึ่งลดเงินเฟ้อกับไอ้คนตกงานเอามาทำรวมกันได้ไหมคนที่ถามตรงมากเอามาทำรวมกันได้ไหมเอาแม่งมาทำรวมกันได้ไหมทำสองอย่างด้วยกันได้ไหมคุณลุงตอบว่าตอนนี้เราจำเป็นที่ต้องมีการลดอัตราเงินเฟ้อนะครับแล้วก็
แล้วก็เราจะทำจำเป็นที่สิ่งที่ต้องทำเราไม่สามารถที่จะรับประกันได้ว่าฝั่งไหนได้หรือฝั่งไหนไม่ได้และเมื่อเวลาผ่านไปเราจะนำมารวมกันทำสองอย่างนี้ไปด้วยกันถ้าขึ้นดอกยังคงเหมือนเดิมเพิ่มเติมทองย่ออีกหน่อยนี่คือถามตรงๆโอเคอย่างนี้โอเค pandemic was อย่างนี้โอเค supply was constricted.อย่างนี้ Cars โอเค is a great example. So the demand เห็น for ทองไหม cars went through the เห็น roof เห็นทองไหม because เห็น people แท่งนี้ไหม didn't want to take public อย่างนี้โอเค transportation. And ถามงี้ดิ rates were very low, so demand was just very, very high. And we couldn't make cars. Literally, production of cars went down ใครเข้าใจก because ดหนึ่ there งครับ weren't enough semiconductors. I mean, I personally didn't realize that you needed a lot of semiconductors in a car, but now everybody knows that. So what happened was, how do you decide who gets the car? So the prices went up a lot. Car prices went up because when there's a lot of supply and restricted, a lot of demand and restricted ไปดูหุ้น supply, นะค่อยๆ you ย่อย get ๆ higher prices. As the economy returns to normal function and we have more semiconductors now, supply chains are getting better. What's happening is corporate profit margins are coming back down, as you would expect, and so that's just the way the economy is working. So is it fair to say that you don't believe that price gouging wasn't a factor? Well, so I think that the collision between very strong demand and limited supply was a big factor, particularly as it relates to goods inflation. It's not much of a factor as it relates to housing services inflation or services inflation, which account for about 3/4 of inflation. All right, thank you. เที่ยงคืน Ceding the time back to the chairman. yeah. Senator Fetterman, Senator Daines, and Montana's right. Chairman, thank you. Val, good to have you here this morning. In Montana, as well as the Mountain West, inflation remains above 5%. In fact, we're higher than any other region in the nation, whether it's gas stations, grocery stores, increasing prices, and its real-life impacts remain truly a top-of-mind and daily issue for Montanans. With inflation remaining stubbornly high, I can't help but reflect on the warning signs that were ignored by my colleagues across the aisle while they raced to push through trillions of dollars in partisan spending disguised as COVID relief. And now the American people are bearing the brunt of this reckless spending. In fact, for the average American, unless you've received a nearly 16% pay raise over the past 2 years, you've effectively received a pay cut. Chair Powell, I urge you and the Fed to remain vigilant and steadfast in your effort to rein in inflation for the sake of all Americans. Unfortunately, record high inflation is not the only crisis the Fed is having to navigate. While bank regulators were more focused on climate change than actually regulating the banks under their supervision, several coastal banks collapsed and caused panic across the banking sector. Before the dust even settled, several of my colleagues across the aisle immediately began calling for increased regulations and greater capital requirements for banks, with little appreciation for the negative impacts these changes would have on small and mid-sized banks across the country. I've heard from community banks across Montana who are justifiably concerned that they will be wrongfully punished for the actions of a few poorly regulated and poorly managed banks. You mentioned several times your testimony yesterday and again here today that the U.S. banks remain strong and well capitalized. Chair Powell, if banks are so well capitalized, why the urgency now to increase capital requirements that would really prevent another Silicon Valley Bank? Well, let me say first that I think that we don't have a final proposal to talk about yet. And when we do, we'll be able to talk much more specifically about it. But for community banks and banks, any banks under $100 billion, this is, I don't think they're going to be part of this proposal. So we're really talking about principally the very largest banks, the GSIBs, and to a lesser extent, the banks, the regionals, and then the banks between 100 and 250. And yes, the right question. The question is more capital the answer? And we'll be addressing that. We'll be making a proposal. We'll be soliciting public comment on that.
I'm well aware that there's a trade-off here. More capital means more stable banks. It means stronger banks, but there's also a trade-off there. And with capital, you've got to make a judgment about where you draw that line. Yeah, and then to that point, increasing the capital requirements could in turn decrease lending. Will the impact this have on small businesses who may not be able to get a loan be taken into account before you finalize a proposal? Yes, I mean, the thing is, stronger capital means banks will be able to continue to lend during difficult times too, right? So that's why we do it, is for those stressful times. But it is a judgment call, and there's a lot of science and arithmetic that goes into it. But ultimately, deciding how high to go is a challenging question. And we're going to be making a proposal, and I'll personally be listening carefully to the comments. You alluded to focus more on the GSIBs and trying to spare the smaller banks, perhaps, from the impact. And I realize the proposal is still being developed, is not finally baked yet. But are you prepared to commit to sparing the smaller community banks from changes the Fed might propose on capital requirements? So let me say, my understanding is that the proposal doesn't affect banks under 100 billion, and I would have serious questions as to why it would. And particularly, most community banks, for example, in your state, are much smaller than 100 billion, and I don't know why we would be looking at their capital. They're generally quite well capitalized. Great, thank you. Let's turn on inflation. Back to that earlier statement. I appreciate the wait and see approach the FMOC took at its most recent meeting. As I noted in my remarks, inflation does remain stubbornly high, particularly in the Mountain West, and labor markets remain as tight as we've ever seen. It was noted, however, that the committee is poised to continue raising rates later this year. My final question, can you expand just a bit more on your outlook for the rest of the year and speak to your continued commitment to do whatever is necessary to bring inflation back to your 2% target? Yes, so I think if you look at the committee's forecasts, and mine are very similar. ที่ไม่ได้แปลเพราะว่ามันยังคงพูดถึงเขายังคงพูดถึงรายงานในแต่ละที่ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Mountain West ที่ตลาดรายงานกำลังตึงตัวอยู่ก็ยังคงช่วยหน่อยสิว่าที่เหลือของปีเนี่ยที่พูดถึงอัตราเงินเฟ้อลง 2% เนี่ยจะทำยังไงแกก็อธิบายเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมอธิบายในเชิงกดเงินเฟ้อให้ได้เหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติมทองก็ไม่ขึ้น to raise the federal funds rate again once or twice by the end of the year. A strong majority came down on twice between now and the end of the year. ปล่อยให้ไหลไป I think the data will tell us what to do. I think the point of our meeting, the last meeting, was really to moderate the pace of our decision making on this because it was very important to move quickly last year, and we did. It's not so important now because we've come so far and we're relatively close, we think, to where we need to get. But we will. I mean, people should believe, and broadly speaking, the data show that they do believe that we will do what it takes to get inflation down to 2% over time. Thank you, Senator Haggerty from Tennessee is recognized. Thank you, Mr. Chairman. เหมือนเดิม Chairman, good to see you again. I'd like to start with something that has troubled me since our hearing yesterday regarding the Basel III endgame proposal that's coming forward by Vice Chair Barr. The proposal is going to have far-reaching ramifications, I think. It's rumored to have over 1,000 pages in it. Yet when I asked Governor Cook about the proposal yesterday, she told me she hadn't seen it, has not reviewed it. My understanding is that the agencies, including the Fed, are due to vote on this on the 18th of July. And given the fact, and I think Senator Warner described it aptly yesterday, the potential for a perfect storm here. If the rumors that we're hearing about capital requirement increases that may be proposed are true, this may come at a time banks may be preparing for a capital increase at a time when we absolutely need banks to be lending, not constraining lending by raising capital requirements. So I think there are numerous analyses, the impacts on the small business community, on the banking system need to be taken into account. And I'm very concerned, particularly in light of Governor Cook's response that she had not reviewed it, hasn't seen it, and didn't seem to have any perspective on it at this point in time. It's a very short window
to undertake a decision on something as complex as we may be talking about with over 1,000 pages in this report. So my question of you is, how will this process be managed at the Fed in terms of the decision making and the analyses that need to take place? So I'll make sure that governors have enough time to carefully evaluate this. ถามว่าขบวนการในการรีดไขมันได้ดีเพียงใดในแง่ของการแทนการวิเคราะห์ที่เกิดขึ้น But the proposal is still โอ้โห evolving. ตะกุกตะกักเหลือเกิน I mean, I'm hearing even as recently as this morning, things are moving still. So it's not possible when you say we have not seen a final proposal. There isn't something to send to the committee, and I think you can be briefed on the current state of where things are, and I have been in detail. But ultimately, when you sit down to read this large document, I'm going to wait for the final version to really do that. But you're right to point to the need for time to evaluate it. Yeah, Governor Cook's response to me as she deflected yesterday just left me with a great concern. So I appreciate it. I see no need to rush here given the significance of what's happening. And frankly, the other concerns you and I have discussed in terms of where we are today, I think it warrants very deep consideration. I'd like to turn to another item that you and I have also discussed in the past, Mr. Chairman. That has to do with bank mergers. And if you think about a potential bank that's in distress, all things being equal, would we be better off for that distressed bank to undertake a merger or acquisition, or would we be better off to let it enter into receivership? The former. Certainly, I agree with you. Yet we also, in the case of First Republic Bank, it was like a slow-moving train. Stock price had collapsed. There were actually, in my understanding, 11 different financial institutions that put forward proposals that would have, been a rescue package for the bank. Yet none went far enough to achieve an actual merger or an acquisition in that place. In fact, they let it go into น่าจะ receivership. เป็นเพราะเนี่ย My concern is that this administration has created such a negative environment for consolidation that it's a real issue. My question of you is, do you think the current state we are, should we allow more banks to merge, especially given the stress we're seeing in the system? Well, I think there was a chance given for and much hope bestowed on the idea of having that bank sold before it went into receivership. It just they couldn't make it happen, and that's unfortunate. Everyone would have loved to see that outcome rather than a receivership. No one would want it to be the case. I'm certainly in that camp as well. But my view is that there's an environment right now of uncertainty ไหลเหมือนเดิม as the banking community looks at mergers and acquisitions in the guidance that the White House has given about very negative in terms of mergers and acquisitions against consolidations. I think that institutions are very reticent to move forward, and that's why I've introduced the Deposit Protection Act, which among other provides a green light to well-capitalized, well-rated banks to merge with institutions that are under stress having regulatory interference. And so as the committee moves forward, I hope that we're going to have opportunity to work on this legislation. I hope we can remove needless regulatory hurdles, and I hope we can actually encourage mergers and acquisitions that will protect taxpayers. One final point I'd like to raise with you, Mr. Chair, it's something that you identified nearly a decade ago. At that point in time, the Fed created a purchase facility that was intended to be a tool that would put a floor on interest rates. The facility was targeted at investment vehicles like money market funds, which actually play a significant role in the short-term funding markets. At that time, you joined others on the board in expressing concern about the possible unintended consequences of this facility, particularly. คือไหมเกลียดตรงที่อ่านก่อนเกลียดตรงที่อ่านก่อน I'd love for you to walk. เกลียดตรงที่อ่านก่อนไม่ถามตรงๆโอ้โหน้ำมันร่วงเว้ยเมื่อกี้มีการประกาศน้ำมันปะฉะนั้นเพราะว่าเรามาคุยกันถ้ามีอะไรโป้งป้างอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันดีไหมไม่งั้นโอ้ไม่ต้องทำอะไรกันอ่ะแต่เท่าที่ดูเท่าที่ฟังอ่ะไม่มีแต่แบงค์อย่างเดียวเงินเฟ้อกดเงินเฟ้อแล้วก็พอกดเงินเฟ้อเสร็จปุ๊บเรื่องงานเนี่ยมันจะทำให้คน
Now the ตกงานมากขึ้นเนี่ย now that มีอยู่แค่เนี้ย the debt ceiling is solved and they're refilling the Treasury General account, the reverse repo facility has been declined. ดูตรง That's what we would ตอาจจะแค่ระงับเหรอครับ ยังไงเอ่ย Thank you, Mr. Chairman. อยู่ดีๆตัดเลยตัดดื้อๆเลยงง The challenge of coming a bit late. ต I'm asking a question. Chairman, great to see you again. I'm going to at least ask a derivation. เหรอจะบอกตรงไหนอ่ะ กดไปแล้วครับก็ไลฟ์ได้อยู่นะตอนนี้ก็ไลฟ์ต่อเนี่ยนี่ก็ไลฟ์ต่อเนี่ยตอนนี้ก็ไลฟ์ต่อเนี่ยนี่ก็ไลฟ์ต่อเนี่ย Generally done a pretty good job. I'm very grateful. ผมก็ไลฟ์ต่อเนี่ย As the data comes through continues, we definitely have some stresses with that. ก็งงตทำไมถึงตัดเลยตัดแล้วกดไลฟ์ต่อเลย Secondly, you doing what, again, I think people on both sides are for in terms of quantitative tightening. Again, that นั่นดิก็งงเนี่ย will need a fact. ตัดปุ๊บไลฟ์ต่อตัดปุ๊บไลฟ์ต่อ ปกติแล้ว But as we've discussed, I think เพราะอะไรอ่ะทำไมตัด we also Uh. have the appropriate review that Vice Chair อะไรนะ Barr and Martha Supervision is doing โอ้โห on capital. เนี่ยถ้าได้ถ้าอย่างเงี้ยมาฟังก่อน Senator Haggard and myself couldn't even use the term I was going to use, perfect storm of these three all coming together. I borrowed your term from yesterday. เมื่อกี้ก็บอกแล้วอยากตายก็ลองบายดู I'll call อ๋อเขามีข้อตายอย่างเงี้ยไม่ได้เหรอ speculation. เวียนกัน And I understand. I think ใช่ไหม you pointed out that โอ้ obviously, ดู you know, ท the อง capital runs will phase in, but you could have all three of these events come together. I think you've addressed this already, but I just want to add my voice to that concern. Safety ใจ incentives. คอจะไม่ขึ้นให้มันเลยป่ะ incentives, ลุง inflation พูดอะไรก็ได้ employment, the employment piece is Hey, could be man. affected by this potential. Hey. storm. And again, I hope all of your colleagues, I raised this with the other members, เฮ้ย the nominees for the Fed อะไร yesterday, อย่างงี้ and I hope you, again, ไม่ใช่จะกดเงินเฟ้ออย่างเดียว that's here. เดี๋ยวก็จะร้องเพลงซะเลย ไม่ได้อีก Responding to that, but I'll just say you're right. We're thinking very much about that. Fortunately, it's been orderly. The shrinkage of the balance sheet has been quite orderly. There's still a very, very high level of cash reserves in the system, and we don't think they'll be scarce anytime soon. We think that the refilling of the Treasury General account, people have been focused on that for a couple of months. So far, early days, that seems to be going well. We're watching it very carefully. but again, and it's easy to sometimes set up เขาบอกว่า attack rather than สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย three of these เป็นการกฎระเบียบของการยุบตัวลงของงบดุลค่อนข้างมีระเบียบและยังอยู่ในระดับที่สูงมากในระบบก็คือตัดงบดุลอ่ะ Let me move to I think something that's not been raised. I have huge concerns. We've all litigated back and forth causation on SVB, but one of the things สวัสดีทั้งหมด you get 40+ billion ทุกช่องทางนะครับ institution in 6 hours driven by an internet-based run. 3,800 ท่าน I don't know what regulatory framework ไม่สิ prevents that. 3,900 ท่าน I was glad that the SEC checked against ใครกดเซลล์พิมพ์ตัว S มาเบาๆหน่อยครับ more transparency on short. ขอหัวใจให้ครบ600 นะขอกดไลค์ครบ600 นะ ขอเคาะหัวใจด้ One ว of ย the things that a New York Fed official mentioned is how do we get rid of the stigma โอ้โห of a bank ขิงใส่กูมาเต็มที่เลย กูมาอยู่อ่ะติดบ้าย to the window. I mean, the thing is, rather than Fed being lender always of ต้อง last ขอบคุณ resort, ลุงนั้นนะ if we have that liquidity window, it's available. เดี๋ยวเราจะรอสวน In an era where people can move capital so quickly, อย่างร having อ that ไม่ได้ liquidity tool available and not Yang taking suan a huge bida. amount of hits for using it would seem to me to be something that could at least take on this question of these internet-driven runs, which so far I've not heard from anybody on either side of the aisle a really good. ไม่ใช่ไม่รอนะ Including, I've thrown out a lot of suggestions that frankly เราก็รออยู่ตรงนี้ make that much sense, but this liquidity tool of using the window. ขิงมาเต็มทุกตัว
is a way to think about getting rid of the stigma. Maybe we as policymakers ought to make that point as well. But ไม่ไหว Well, จะเกลีย it's ด critically important that people be Oh. able to use and willing to use the discount Ni alay window and also the bank term funding facility, other facilities that we set up, and that they are โอ้ย marked ใจ down ขอ by จิต the ใจทำด้วยอะไร markets for doing that. And so, and well, done by the regulators. จิตใจทำด้วยอะไร yeah. ที่มันลงไปข But นาด the นี้ concern is that markets will see this, and so I would say the first thing ต้อง is, เรียกป้ามาแล้ว and that is, we the Dodd-Frank provided disclosure of โดนไฟเดอร์เฟดจริง at a quicker pace. That's one of the reasons banks ทุก don't คำ want พูด to do this, is they ไม่มีเลย just บอก I wouldn't- ไม่มีปัญหา I think whenever you look at อะไร changing นะเขาเรียกอะไรนะ that disclosure around use of these facilities or that, เรายังสามารถ consider that ช่วยแบงค์ได้ไม่มีเลย I actually think it's good that banks have been willing to use the discount window. and ไม่มีเลย facilities ไม่มีเลยที่บอกว่าเอ้ย and it's- เงินเฟ้อมันมีความน่ากลัวอาจจะมีการชะลอไม่มีเลย ทุกค Judge Masco, Nevada's next. ำไหลลง I called on, so Senator will be after. ส่งอย่างแบด Thank you, Mr. Chairman. Chairman Powell, it's great to see you again. Thank you. I'm very glad that yesterday, I think Senator Warner mentioned as we had hearings for nominees to the Federal Reserve, and one of the nominees is the first Hispanic to sit on the Federal Reserve, Dr. Adriana การไหลแบบเนี้ยน่ากลัว who มาก has extensive experience เรียกว่าไหลเป็นน้ำอยู่ไหม economically as well as including congressionally confirmed ถ้าไหลแบบยังมียกยังพอได้นะ to supporting her confirmation. แต่เนี่ยไหลอย่างนี้เลย Let me Slider. talk to you a little bit ไงนะไงนะ ขอดูดิ ขอดูตัวเองก่อน tougher lending Oh, Michelle, standards Michelle. that might be affecting inflation as interest rates ไหลแบบนี้ไหลแบบนี้ increase. Yesterday, Raphael Bostic, president of the Federal Reserve, ไหล Bank of โอ้ Atlanta, published a blog ยไหลแบบลงแบบ noting that the tightening bank lending standards we see are directly due to the Federal Reserve's higher interest rates. Do you ไม่ think หักเลย that the credit tightening we see from regional banks is acting as an effective substitute ลงไม่ to หัก an เลย additional interest rate hike? It may be. We've been looking for that. We actually don't see a lot of evidence of additional tightening on top of what we had already been seeing yet, but we're keeping our eyes out for that. And so then what are some risks if the FOMC continues to raise interest rates despite seeing the impact of these rate increases already resulting in more credit tightening and higher housing costs? And we talked a little bit about this. So ใครสนใจแดชบอร์ดนะครับ ติดต่อที่ Line @Forex One Day นะครับ the reason we've slowed down really since โอ้ last โหสถานะขาลงกู 77% รับสุดท้าย 25 at every 1,910 as we reach as we get close ทะลุหมดแล้ว 1,914 ก็ทะลุแล้ว it's uncertain เหลือรับสุดท้าย เพราะแดชบอร์ดนี้ แดชบอร์ดนี้บอกแนวรับแนวต้านและบอกสถานะขาขึ้นขาลง too far. That's all it is. It's How as do you you have can a- see, overwhelmingly โอ้ people on the committee กองเก่งมาก it will be กองขายก่อน one or two additional times. A กอง strong ขายก่อนน่ะ two times this year. If the ชิ่ง economy ขายกูเลย ช่วงนี้กองท็อปฟอร์มมาก Thank you. And so let's I'm going to jump to Gong top form, employment. This is something I talked about yesterday as well because Nevada has this sort ติด of ต่อที่ workforce แอด paradox. นะครับ Forex One Day The most เขียว recent เอ้ย data เขียว shows สี that เขียว in Nevada, with both the biggest increase in job growth ทุกอย่าง and มีความสำคัญทั้งหมดเลย โดยเฉพาะกองช่วงนี้ท็อปเหลือเกิน I want to get your thoughts จะบายดีไหมเนี่ย on moving forward. สนใจแดชบอร์ดมีค่าใช้จ่ายไหมครับ ติดต่อที่แอด Forex One Day นะครับ Let me give you an example. Nevada has the largest percent increase in employment, which was คิดไม่อ 4.2%. อกบอกไม่ถูกดู We also had the highest unemployment rate in the nation in April. น้ำตาจะไหล That's 2% เออ the national rate. As you consider the Federal Reserve's mandate to keep unemployment levels low, how do you consider states like Nevada where there is that paradox? we only have the one federal funds rate. We really can't. We have to look at the national level. Although we're well aware of different labor markets and also other interesting characteristics in Nevada. Well, and we've talked about this because the labor market, particularly in the service industry, has been a drag, and we've seen that in Nevada. And you and I have talked about this as well. Is that something you consider as you look at the numbers, particularly in the service industry, and what are you seeing? So we're seeing
service industry is really where we still see labor shortage. You still have a very high number of job openings compared to the number of unemployed people. And I think even in Nevada, you've got a job openings ratio to unemployed of ดูได้สดๆที่ไหนที่ that was unheard of before Forex Monday ครับ this ทุ period กช่อง of ทาง time. And that just means there's still tremendous demand. ตอนนี้ก็ฟังอยู่เนี่ย And of course, in Nevada, it would largely be in, travel and ใน entertainment. รับเย็นอยู่ตรงไหน Into it. หาแนว And they ต้าน talk ไป about the ดู housing UJ กันแล้วกัน act. It's another conversation we had, and how much of a drag that is on the economy as well, and what you're saying. So, housing is very interest sensitive spending. Mortgage rates are very sensitive to our policies, and housing construction and housing sales and things like that are very sensitive to mortgage rates. So you saw เอาง่ายๆคือ housing สายซิ่ง activity move เตือน down แล้วเตือนอีก significantly เตือนแล้วเตือน when we อีก started แบบ raising rates. You've actually seen it kind of hit a bottom now. We actually ไม่กล้าสวน met with a housing group. สายซิ่งเตือนแล้วเตือนอีกเตือนแล้วเตือนอีกเตือนแบบว่าพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะพร้อม This นะ is เลย pretty good. It's largely new เอาอยู่ entrants นั่น though. ไม่กล้าสวน Many people have low rate สวน mortgages ปุ๊บ that they're แห not ก able ปั๊บ to get out of. And ถ้าสวนปุ๊บนะมันจะขึ้น the สัญญาณ sort of เตือนอย่างนี้ strength you see now is เตือนเรียกว่า numbers ผม coming ขอลอง into ดู the นะ market. So the เราลอง market ปะ seems เราลองไหม to be หนึ่ง improving. สองสามเน้นสั้น Again, ๆ ขยันซอย it's the most interest sensitive โป๊ะ spending or among the มาไหม most interest. So it's going to ไม่ be มา affected when we tighten. ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม Okay, thank you. Appreciate you being here. Senator Brett Bellman is recognized. Thank you, Mr. Chairman. I want to start by acknowledging the strength of the U.S. แอบสวนไป banking เล็กน้อย sector. In recent events that unfolded related to SVB, Signature, and First Republic, it highlighted the significant consequences that could occur when bank execs prioritize profits over risk สวนไปเล็กน้อย management, สวนเทสครับสวนเทสไป and เล็กน้อย also when banking regulators fail to do their job. Regulators left numerous red flags unaddressed, which allowed the inexcusable risk management practices at these banks to continue for as long as they did. Let's be clear, this inaction played a significant role in these banks' ultimate demise. However, the mismanagement and excessive risk-taking that occurred within these institutions are not representative of the broader banking sector. In fact, I think it's quite contrary. Banks across the board have proven to be resilient, well-capitalized, and a source of strength in the global economy. ส่วนไปเล็กน้อย In มีจุด fact, ป่าด้วย I think you see that the U.S., comprised of banks of all sizes, is the world's most dynamic banking system. แต่อนาคตจะ I'm ใช้ concerned, MT5 though, นะครับ with เพราะมัน impending มี actions โค้ด of อ the Federal เดี๋ยว Reserve จะเช็คก่อน that Android มีโค้ดอยังอ่ะ itself will be MT5 jeopardized. MT5 If you look, community banks, for instance, have served our individuals in our small and rural communities across not only the great state of Alabama, but across our entire country in ways that have allowed individuals and businesses to actually be able to achieve the American dream and to thrive. However, over the past decade, we've seen a significant decline in the number of community banks serving Americans. The U.S. has lost 71% of total banks in the last 4 decades, and unfortunately, smaller banks have made up a large portion of this. And just in the last decade, the number of community banks dropped by nearly 40%. That is completely and totally unacceptable. When we look at the vital role that they play in each and every one of our communities, we have to make sure มือถืออะ that that น่าสนใจแล้วนะค service รับ is maintained เพราะว่ามันมีโค้ดออนสำคัญไม่มีโค้ดโปรฟิตอย่างเดียวพอมีโค้ดโปรฟิตอย่างเดียวแล้วมีโค้ดเขาเรียกว่าเขามีโค้ด loss position ด้วย Chair Powell, as the Fed is considering changes to the current banking regulatory framework, including stricter capital requirements that Vice Chair Barr has Android นะครับ Android มีแล้วเนาะ how is the Federal Reserve เขาจะคุยอีกนานไหมครับน่าจะเที่ยงคืนดูท่าทางไม่น่ารอด on our smaller community banks? I think community banks, when we think of community banks, we think 10 billion under ธนาคาร main assets. Community Bank But I don't think under 100 billion. I don't think the proposals are under consideration. จริงเหรอปิดบายพร้อmเซลล์คือปิดช่วงของบายพร้อมกดเซลล์ไปด้วยปิดบายปิดเซลล์ก็ได้ด้วยนะครับใช่ So what do we do to support them? From your perspective, what is the Fed doing to เดี๋ยว support ใครที่ถามใน banks or creating และแอด institutions นะครับ where they can thrive?
So there are these secular forces that are driving interstate banking and also just the population moving out of you see rural areas that have lost half their population, things like that. So we จับตานอนฟาร์มให้ดีเด้อ the piece of it that we understand that declining number of community banks is not a good thing for the country. มีกลุ่มไหมครับมีครับ for that happening. จับตานอนฟาร์มให้ดี we don't want to be part of the problem. And ผมว่านอนฟาร์มเนี่ยตัวดี once fit size เดินหน้านี่แหละ high fixed costs it will make even small bank ลองเปิดถ้า Android เนี่ยลองเปิดออเดอร์เลยครับเดโมก็ได้เปิดบายเซลปุ๊บเนี่ยแล้วกดคำว่าปิดสถานะปิด position นั่นแหละ Can you speak to that? Can you tell me what role you believe community banks play that maybe other institutions cannot? So community banks are in their communities, so they know the community well, and they know the people in the community, businesses in the community. จับตาข้างซ้ายมั้งพี่งวงเวลาพี่เล่นมุกอะไรเนี่ยเข้าฟรีครับ yesterday, which เข้าฟรีครับ happened to me. We were moving to ตาข้าง Washington. ซ้ายมั้ง This big bank wanted to make a loan, ข้างขวาป่ะ and they decided not to make the loan at the last minute. I called the local community bank. The loan officer was somebody they knew my family, they knew the house. ลงไปอีกแล้วจะเข้าถึง912 and they made the loan very quickly with, wow. and they just understood it. It was going to be a great loan. We paid it off long ago. So I understand personally that they're better at doing certain things. That the big banks do certain things very well, but they don't do that very well. And for smaller businesses. Absolutely. I just want your commitment that you'll continue to take a look, whatever type of additional regulating or regulation tools that are kind of perceived to be helpful to maybe some of the bigger issues, that we take a look at how they affect ว้าวขึ้นแล้วเว้ยยกตัวแล้วเว้ย banks, and that we make sure that we create conditions where they can flourish. นี่ดิ Yes, you very much have my commitment on that. Thank you so much. Thanks, Sir Bretton. Rest assured, one of the, well, best after yesterday, maybe not, but one of the few things that both sides ใครบอกสมาชิกเกือบ on here is that 2,000 สมาชิก community banks 4,000 major จะ5แล้วครับ in our financial system, that all of us support โอ้ community banks in our communities and ยกแล้ว so thank you ใครได้กำไรพิมพ์กอไก่ชาโดเมื่อกี้กดไปแล้วนะครับ his office. เย่ And thank you, Chair Powell, for being in front of the committee. I appreciate you. Look, when I talk to Montanans, I hear about what I think everybody in the committee hears about. They hear about inflation, they hear about the high cost of housing. ถามว่า They hear about จะขึ้นเยอะไหมเฮ้อ ขึ้นเยอะไหมเฮ้อ these are เดี๋ยวก็ลง economic conditions that impact hardworking families and small businesses and communities across my great state. And the examples are clear. Hospitals can't hire nurses. Schools can't hire teachers. And if they can hire them, there's no place to live. And even if they can find a place to live, then finding childcare is a problem, and then paying for that childcare. กลุ่มเข้าอย่างไรเหรอครับทยอยเข้าออเดอร์ We haven't done much about any of those from a congressional ไปที่ไลน์แอดก่อนไหม standpoint, but I think all these เข้าไป challenges ขอที่ไลน์แอดก่อนไหมโอ้เข้าไปขอที่ talk เห็ to นไหม the chairman of the Fed. เห็นนะ And so when I asked the chairman of the Fed, when we talk about these issues of inflation and housing and childcare, I know you guys think about inflation, but do you think about the other things, and do you have tools to address things like ใครอยากเข้ากลุ่ม housing นะ and ครับ childcare, or is that ขอที่อัน simply นี้ก่อน out นะครับ of your purview? เห็นนะ We enforce some of the consumer protection laws, and we can have an effect as it relates to fair lending and things like that. But ultimately, the bigger question is just the availability of housing and its availability near where the jobs are. There's not much that there's not really nothing that our tools can do. The best thing we can do for those issues is to provide an economy where we have stable prices and maximum employment. So there's been a lot of talk, and I'm sure there's been a lot of questions asked on this committee about interest rates. And I ask this not to influence you, because I do not believe you should be influenced by political forces. The last thing we would need would be that the worst thing that can happen is if the United States Senate is dictating monetary policy. I'll leave that up to the pros like you. เห็นแล้ว But interest rates continued to be an issue. อันนี้ สแกนเลยลูกสแกนเลยลูกไปขอที่นี่เด้อด่วนขอเข้ากลุ่มครับขอดูแดชบอร์ดครับขอโปรแดชบอร์ดครับพิมพ์เลยพิมพ์เลยนะครับ
on inflation as พิมพ์เลย I think the COVID money will have some พิมพ์เลย impact. And there's some other things out there that I know you're looking at. So I'm going to ask you a question. Capture ไว้ก่อนก็ได้ You've been asked already, but what's going to be the key determinant แคปเจอร์ไว้ก่อน as ก็ to ได้ whether you raise rates or leave them where they're at? Or I don't think dropping them would be appropriate, but what are the things you're looking at to make those kind of decisions? Well, I would say that if Capture we ไว้ก่อน see the ใคร economy แคปเจอร์พิมพ์ performing ขอ about ไข่ as we expect, นะครับ then ขอเลยเย็นขอเข้ากลุ่ม 2/3 of the ขอนู่นขอนี่ committee ขอที่นี่ thought ก่อน it would be appropriate to raise rates a couple of times between ขอ now เล and ย the end of the เอ year. อ So what เดี๋ยว do จะทยอยตอบนะครับ we expect ไม่ต้อง continued ห่วง modest growth. กูตอบเองทั้งหมด We นะ expect ครับ continued gradual cooling เพราะ off เดี๋ยว of the อนาคตขอสายซิ่งจะขอทางนี้นะ better alignment of supply ขอสายซิ่งขอทางนี้เลยนะครับ and we expectขอสายซิ่ง inflation to be improving. And Free. so with if all those ไม่ things ขาย happen, มีเงื่อนไข I think we're within a couple of rate hikes of the level we need to get to. We want to get to a ส่วน level กลุ่ม where ก็เน้น we're confident เน้นฮา that สนุกสนาน inflation is and will continue to move is moving and will continue to move down to 2% over time. That's the and not a higher level, that level. กลุ่มไหน And so that's why we slowed down here as we think we are getting ก close ลุ่ม to นี้ that นะครับ level. นี่ Okay, so let's think out past that. นี่ What factors are you going to look at that would determine a ก็มีคน lower เข้าคนออกปกตินั่นแหละครับ So we don't see that happening anytime soon. And the test for that รบกวนอ่านเข้าพบอ่านตามกฎด้วย that inflation is moving back down to that 2% goal. We want to have some confidence. So and I will say in the summary of economic projections that my participants and I filed last week, I think by the end of next year, by the end of 2024, the median participant did have some rate cuts. But that's going to depend on how the economy performs. And inflation is just consistently proven more persistent than we've expected and other forecasters have expected. So it's going to have to await a time when we're confident that inflation is moving down to 2%. รับสุดท้ายนี่1910 So, Just about regulation, I know it's been touched on. Katie Britt touched on it a little bit. 1915อยู่เลย I know Michael Barr is ไม่ใช่ดิ oversees the 1913ครับ Regulation เห็นไหม Action. นี่1913 But when we passed 2155, ก็ the bill to give 1914 reg relief สุด to small ๆถามว่า banks ส in ถานะมันยัง particular, คง there was a sentence in there about tailoring, so that even if you had a community bank, a small community bank, if ขอ they เข้า had กลุ่ม a เสียเงินไหมครับ ไม่เสียครับ you could regulate them. ไม่เสียเงินครับโอ้โหใครบ้าเหรอเข้ากลุ่มแล้วเสียเงินไม่มีไม่เสีย Can you tell me what Barr is เน้น thinking? หาไม่เน้นสาระครับ What you're advising him when it ทยอยเข้านะ because I think we've all อาจจะช้านิดน้อย Chairman just said we want to protect the community โอ้ banks. They're not the ยกตัวแล้ว problem. เล็กน้อย They're the ones that provide ภาวนาอย่างเดียวนะครับภาวนาว่า communities so they อย่า can พูด grow อะไร and อี the ก economy can ขอให้ happen. วิ่งอยู่แถวนี้ Can you tell me what your interaction is with Barr when เพราะ it ตอนนี้ comes ก็ to นิ่ง regulation and where you think he's ๆ อยู่ going? แถวนี้ So กลุ่มทองอย่างเดียวใช่ไหมครับ when ก็คือ regulations need to be voted มัน on จะมีทั้งกลุ่ม by governors, จะมีทั้งกลุ่ม people บิ who ต vote คอย also ด้วย chair of the committee. บิต So คอยด้วย that's the นี่ nature วะ of the interaction. ไหนวะเนี่ย In terms of what you're really talking about, มีหมดเลย regulation for smaller บิตคอย institutions, I would say ส I กุล think it's เงินบิต important คอยอะไรอย่าง that เงี้ย regulation นะครับ be ส่วนใหญ่แล้วจะสิงอยู่แถว appropriate นี้แหละ for แต่ไม่ institutions ได้ size เยอะ and มาก แต่อัน risk. นี้คือกลุ่มแดชบ So อร์ด it's ที่ not a one ที่เป็นกลุ่มแดชบอร์ดอีกรอบนะ approach to เป็นกลุ่ม regulation. แดชบอร์ดถ้าใครที่เข้าแดชบอร์ดก็จะเข้ากลุ่มนี้ Institutions need highest capital standards and แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ the most regulation, and as you get down to community banks, the regulation and supervision should ตกใจว่ากองขายปุ๊บ their วันนี้ลง size เลย and risk. I apologize, Mr. Chairman, for running over. Thank you, Chairman Powell. Thanks, Senator Tester. North Dakota's record. พอแล้วยัง Thank you, Chairman, for being here today. I know several of my Republican colleagues have been asking you about Basel III and the potential วันนี้เราจะอยู่ถึงกี่โมงครับ some changes, obviously, in capital requirements. เอ่อ I'm afraid part of what they're trying to do is fix a liquidity crisis at Hey. regional banks with a capital fix, which I don't think the two necessarily go hand in hand. In fact, it seems น้ำตาจะ to ไหล me while you ไหลยุ่งหน่อย try to engineer แต่ก็ไหลลงต่อแหละ landing, เพราะผมยังไม่มีใครยังไม่มีคนงัดเข้ามา so I'm not critical of that. เที่ยงคืน I can't fathom why the Fed would เที่ยง want to คืนด้วย requirements when we could ตีห้าตีสี่ credit crunch.
พรุ่งนี้กูจะไปนครผมเนี่ย Does that make sense to you? โอ้ไม่ไหวมั้งไม่ไหวแน่ Somewhat by higher rates, obviously. ไม่ไหวจะเคลียร์ It doesn't make sense to increase capital requirements for banks. ติดบาย1913ครับ I think กำไร that's นะสิมึง the trade-off is higher capital means ที่สี่ไหมครับ stronger banks บนบานอินดิเคเตอร์ต้องมาแล้ว crises and things like อุ that. ตสาห์เราอุตสาห์บนบานในฟ้าแล้วนะบอกว่าถ้ามันขึ้นนะเราจะทำการไลฟ์ถึงตีสี่เลยนะ เรียบร้อย ปล่อยให้ไลฟ์ไป I would also say that the capital ให้ลอยลงสู่ทะเลหายไป เดี๋ยวก็โดนอีกอ่ะ หมดชีวิตที่ให้ทองดูลุงบอกลง ลุงบอกลงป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 ้าบอกขึ้นปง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 เสร็จตบกลับมาอีกรอบนึงตัวเลขยอดขายบ้านจำนวนเลยนะจำนวนตัวเลขสร้างบ้านโอ้โหที่เหลือลุงล้วนๆโป้งอันนี้ลุงเอกสารลุงก่อนมันมีสตอรี่ครับแล้วก็ตอนนี้แต่เมื่อวานนี้มีอะไรเนาะหลังจากเอกสารก็หย่อยมาแต่วันนี้มาเต็มจริงมาเต็มจริงโอ้ยตายดอยก็มีหนึ่งเหวก็มีหนึ่งโอ้ยถามให้กูลองเป่ากราฟเป่ามันจะขึ้นไหมล่ะถ้าเป่าขึ้นก็ดีดิโดคนเรานะน้ำตาจะไหลมีบางท่านบอกส่งระเบิดไปให้ลุงปูเหอะจบแล้วใช่ไหมครับไม่ครับหมายถึงพอร์ตกูเนี่ยจะจบลุงยังไม่จบครับยิ้มหวานแล้วหวานจีบหวานตรงไหนติดดอยก็มีเหวก็มีเน้นสะสมไปครับเน้นสะสมไปน้ำมันนี่ร่วงเอาเลยนะเข้ากลุ่มได้อย่างไรพิมพ์ที่แอด Forex Monday แล้วก็แอดไปก่อนนะครับแล้วขอเข้ากลุ่มตอนนี้เริ่มเอ็นแล้วทำไมรู้ไหมคำตอบทุกคำตอบของคุณลุงโจโรโมเวลนั่งฟังมาตั้งแต่ต้นไม่มีประโยชน์ที่จะไปค้านแกเทรดแนวไหนครับ hedging พอร์ตไว้ไหมครับหรือ SL หรือหลอดเมื่อกี้กี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตครับของผมเองเนี่ยอย่างแน่ๆเลยก็คือผมจะเล่นอย่างนี้เหมือนเดิมนะก็คือเล่าเหมือนเดิมนะไม่เคยเปลี่ยนวิธีการเล่นติดดอยใช่ไหมได้ติดดอยประมาณนี้ขอบอกติดดอยประมาณนี้เลยนะป้องนี่ไม่อยากจะอวดอันนี้ดอยศูนย์เหวเดี๋ยวนะไม่อยากจะอวดอันนี้ดอยโดยประมาณก่อนผมยังไม่ได้ไปมันมีอยู่หลายพอร์ตแล้วส่วนเฮลเหรอ1928อันนี้จำได้เฮลเพราะอะไรโอ้ใครอยากฟังกดหนึ่งครับ1928โดยประมาณนะครับถามว่าวิธีการเทรดธรรมดา So in 2010, Congress passed Dodd-Frank to make banking regulations. นี่ขอดูคนนี้ก่อน Bank collapses. And very soon after that, bank CEOs started lobbying for weaker rules. Now, Chair Powell, you also lobbied for weaker rules. When President Trump first nominated you as Fed chair in 2017, you testified, actually in this very room, I think,
that you intended to, quote, consider appropriate ways to ease regulatory burdens for the banks. And when I asked you if there were any rules at all, that you thought ought to be made stronger, do you remember what you said? I think I pointed to the net stable คุณ funding จะ ratio. อ้างพิจารณาที่เหมาะสมด้านการกฎระเบียบ You สำหรับ said, honestly, Bang. Senator, I think they're tough enough. You couldn't point to anything you thought should be tougher. In 2018, In the event we strengthen the net stable funding. well, in 2018, you supported Congress's weakening of those rules. You led the Fed in hacking away at one rule after another. โดนเบรกทุกดอก According to the Fed's own analysis of the Silicon Valley Bank failure, you weakened the rules in multiple ways. You reduced capital requirements. You weakened liquidity risk management. You skipped on using enhanced stress testing for banks with tens of billions of dollars in assets and การวิเคราะ more. ห์ที่ซิลิคอนวัล And เล the ย์ result อ่อนแอ was ตกกฎ that the second, ลดความ third, ต้องการ and ของ fourth ทุน largest bank มี failures ความ in เสี่ยงทาง U.S. ด้านส history, ภาพ which together required $23 ใน billion อะไรนะ in bailout money. In fact, you now hold the record. In a single year, the FDIC has been forced to rescue more giant failed banks on your watch than any Fed chair in American ความเป็นจริง history. คุณรู้แล้วมีบันทึกในปีเดียวใน FDIC ที่ถูกบังคับให้ช่วยเหลือธนาคารขนาดใหญ่ That the Fed bears a big share of the responsibility for the failure of SVB. คุณจะรับผิดชอบยังไงอ่ะสำหรับความล้มเหลวของ FVB SVB ต้องมีอารมณ์ด้วยต้องใส่อารมณ์ด้วย that the supervisors saw the right ด่าก่อนแล้วถาม and but we weren't forceful enough in hindsight. And I think that's certainly a fair conclusion. Okay. So those regulations were weakened. Those supervisors were clearly asleep at the switch for more than 5 years เขาเรียกว่าจะผลิต under เขา your เรียกว่า watch. ปรับออก And มาเป็นข้อ I'll บัง just คับ say it again. This is exactly why I opposed your nomination in 2017. The decisions that you made, the votes that you took, and the things that you said helped caused this mess. การเส And น when อ you were up for reappointment in 2021, I opposed your ในปีนั้น confirmation because I believed เกี่ยวกับการตัดสินใจข that อง your คุณ continued leadership ช่วยทำให้ would เกิ be ดความยุ่ง dangerous เหยิง to our financial system. พร้อมกับ And การ Fed's own ความจริง report ในอีก confirms หลายปี that. ที่ผ่านมา So yesterday, Chair Powell, this committee voted on a มี bill ส่วนผสม to บาง help อย่าง hold ที่เชื่อว่า CEOs คุณ accountable. เป็นผู้นำในระบบการเงินของเราอย่างต่อเนื่อง At the Fed, you are the one who lobbied, who drafted, and who voted for weaker ฉันเคยรับ rules. ผิดชอบมาก่อน And you were ultimately responsible for the team of Fed supervisors who fell down on the job. Do you take responsibility ใน for ที่สุด your คุณก็ role in these bank failures? รับผิดชอบทีมในเซอร์ไวของ I เฟด think we learned some ที่ lessons จะทำให้คน from ตก the งาน bank failures, and the main ความล้มเหลวของธนาคาร responsibility is to learn the right lessons from this คุณ and to โดยไม่มีคุณ undertake to address them, so we don't have a situation like this where we had unexpectedly a large bank fail and spread contagion into the banking system. That's not supposed to happen, and we need to take appropriate steps to make sure it doesn't happen again. So I just want to make sure I understand what you mean when you say you take responsibility. You take คุณลุงบอกว่า responsibility for your ดังนั้น actions เราไม่มี that led สถาน to การ the ณ์แบงก์ failure ล้ม of these banks. ในแผน Yeah, I ซึ่งไม่คาดฝัน think the question of what happened แต่สิ่งนั้นก็เป็นข้อมูลที่ขึ้น supervision นะ was at fault. That's both at the board and at the reserve. And are you ultimately responsible for those supervisors? Are you in Actually, charge of it? under the law, the vice chair for supervision. Okay, so you has take sole no authority. I responsibility didn't on say that. that. Well, that's what I'm trying to ask. I'm That's trying to what I said. understand what you take responsibility I for. take responsibility for addressing the situation appropriately. That's talking about going my focus. forward. That's my focus. It's going forward. Yeah, well, that kind of sounds like not taking คือ responsibility for what เถียง you've กัน done ถึ in ง the เรื่องความ past. รับผิดชอบข You อง know, แบงค์ look at ง่ายๆเลย the นะ CEO ป้าพยายามใส่ว่ามึงอะผิดมึงอะผิด that exploded in here. And each of them had scooped up huge bonuses, and each of them said they planned to keep every penny of that money. And now we have the chair of the Federal Reserve who led the charge to weaken bank regulations, who อันนี้คือพูด oversaw ถึง the bank supervisors who failed miserably แต่ to ละคน hold ก็ these คือ banks in line. And ผู้บริหารได้รับโบนัสก้อน accountability โต is zero. และบอกว่าจะวางแผน Our เก็บเงิน banking system is broken. $23 billion แต่เฟด in ซึ่ง bailout เป็นผู้นำ money, and ทำให้ there's ก no ฎระเบียบ accountability อ่อน for แอ those ลง at the top.
And once again, และ the ควบคุม people กำกับดูแลธนาคารที่ล้มเหลวอย่างน่า are สังเวช forced to clean it up. หวังว่านี่จะสอดคล้องอีกครั้งที่เราจะไม่ได้สูญเป็นจริงที่ถูกทำลายใน 23,000 ล้านดอลลาร์คือด่าเสร็จจบเลย There are two senators นี่เลย that might be นี่เลย online. Senator นี่เป็นป้าของเรา Sanders, คนนี้เลยนี่เลย recognize ตัวตึงเลย her if she's online. ด่าเสร็จจบเลย If not, Senator Warnock from Georgia, if he's online. ตอบก็โดนด่า Today we have come together to โอ้โห discuss คนนี้ how ไม่ the ได้ economy คนนี้ไม่ได้ ought to be. I don't believe that คนนี้ไม่ได้ คนนี้ไม่ได้ we must trade American jobs. โอ้เอาง่ายคือด่าถึงเรื่องซิลิคอนวัลเลย์แบงก์ด่าถึงเรื่องแบงก์ล้ม คุณต้องรับผิดชอบ คุณนี่แหละเป็นผู้นำของคนที่ของผู้กำกับดูแล By investing in growth right here at home and building a more economy. Thank you for joining us, Chair Powell, today. I look forward to working with you to strengthen our economy. For senators who wish to submit เดานะป้าคนนี้ตัดจบ today, เป็นคนสุดท้าย 29th, for Chair Powell, please submit responses to questions for the record 45 days. ดีนดูลุงหอเรียกว่าสงสารลุงจริง One of the comments I heard during the hearing ๆอ๋อ was about tax โอ้น้ำตาจะไหล to the challenges that we're facing with our debt. ยังมีท่านผู้หญิงคนเมื่อกี้อยู่ไหม Revenue in 2022 was $4.9 trillion, more than 30%. น่าสงสารเหลือเกิน เมื่อโดนทิ้งขว้าง Things we should just recognize is ใครๆฟัง อาจารย์ต้องโหดร้าย that's what happened. ฉะนั้นคำถามน่าจะไม่ค่อยจะมีอะไร ถ้าไม่มีอะไรมาเจาะเพราะมีแค่แบงค์นี่แค่แบงค์มีเงินเฟ้อมีขึ้นดอก มีอะไรนะ อีดูลุงแต่ถูกต้องมีแบงค์มีเงินเฟ้อมีขึ้นดอก ลุงจะย้ายออกจากบ้านหลวงไหมครับ โอ้ยไม่ต้องไปบ้านหลวงก็ได้จบแล้วโอเค yes นี่ป้าไปก่อนเลยนะป้าด่าเสร็จป้าลุกเลยคุณนี่แหละโอ้ยเมื่อกี้ของขึ้นแทนลุงนะเนี่ยคุณนี่แหละคือคุณนี่แหละคุณนี่แหละเดี๋ยวอย่าพูดนะคุณนี่แหละโอ้ชอบอ่ะใครเอาเป็นสามีนี่คือรู้เรื่องอ่ะรู้เรื่อง เอาฉะนั้นเรามาพูดกันวกกันมาติดดอยติดเหวกันก่อนนะครับโดยหลักธรรมชาติแล้วเนี่ยเหวก็มีข้างล่างดอยก็มีข้างบนแต่วิธีการที่ผมเล่นก็คืออย่างที่บอกครับมันมีอยู่2อย่างเหวเหรอก็เซลล์มาแล้วเซลล์มาเรื่อยๆแล้วรอมันลงครับทันไหมขึ้นเหรอได้กูจัด MM ซะขึ้นเหรอจะลงแล้วใช่ไหมขึ้นเหรอแต่พอมันลงปุ๊บเนี่ยผมจะไม่เซลล์ต่อละนี่คือชุดนี้ใครเข้าใจกด1ครับอีกชุดหนึ่งชุดขาบนลงเหรอปึ้งเมื่อไหร่ไม่รู้ตอนไหนไม่รู้แต่จะเล่นแบบนี้นี่แค่นั้นเองแค่นั้นเองครับถ้า MM ไม่เป็นไม่ต้องเทรดแค่นั้นอันนี้บอกตามตรงไม่ต้องเทรดทุกที่มันมีขึ้นกับมีลงแต่เราต้องเห็นภาพก่อนนะครับเราต้องเห็นภาพก่อนถามว่าพอร์ตใหญ่ไหมพี่ผมพอร์ตไม่ใหญ่เลยก็คือเอาง่ายๆคือเข้าจริงๆอ่ะ 0.01 นั่นแหละแต่มันจะขึ้นเยอะๆก็ช่างมันไงช่างมันแล้วมันก็จะมีสัญญาณบางอย่างที่มาแล้วเหมือนกันทำไมผมถึงทำได้ถ้าทำแบบนี้ลองวัดทฤษฎีเขียวทฤษฎีแดงทฤษฎีเขียวคือ1ถ้ามันเขียวจากสตาร์ทตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งมันก็จะเขียวยาวๆ2ถ้าทฤษฎีแดงสตาร์ทตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งมันจะยาวนะครับฉะนั้นต้องเข้าใจก่อนว่าวิธีการเทรดมันมีอยู่2อย่าง1สำหรับผมนะ1Money Management ไปมันมีขึ้นกับมีลงเพราะมันมีการขึ้นดอกลดดอกขึ้นดอกลดดอกมันคือสภาพคล่อง2วินเลทก็คือมึงก็ไซส์ไปเลยซัดไปเลยปังชนะคนนั้นก็ได้ไปแล้วแต่วินเลทหรือ3 Risk and Reward ก็คือตอนนี้เราจะบายใช่ไหมแล้วก็ stop loss สั้น
แต่เราก็ TP ยาวๆก็ risk and reward มันมีอยู่แค่นี้จริงๆแค่นี้จริงๆแต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้กับอะไรยังไงนะครับมันมีอยู่แค่นี้โลกมันมีอยู่แค่นี้แต่ถามตรงๆว่าคุณจะใช้แบบไหนแค่นั้นเองมันไม่ยากหรอกไม่ยากมนุษย์นี้มันไม่ยากมนุษย์นี้ใช้ไม่ยากครับไม่ยากขึ้นอยู่กับว่ามองภาพออกหรือยังทำไมถึงกล้าทำมองภาพเขียวกับภาพแดงออกแต่ไม่ออกไม่เยอะนะแต่มันก็ไปแหละมันก็ไปของมันนะครับไปของมันแหละฉะนั้นสำคัญนะครับสำคัญเลยขึ้นอยู่กับคนใช้เป็นหรือไม่เป็นคนใช้ไม่เป็นก็ไม่ควรใช้คนใช้ไม่เป็นก็ไม่ควรใช้นะครับคนทำไม่เป็นแม่งก็ไม่ต้องทำไปทำวิธีของคุณนะครับมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไปนะเป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไปเหมือนกันนะครับผมเองก็ยังแอบแวะหลายๆตัวอินดิเคเตอร์หลายๆตัวที่ลองดูซิว่ามันใช้ได้ไหมแต่ถามตรงๆว่ามันก็ใช้ไม่ได้หรอกพูดถึงใช้จริงๆก็ใช้ไม่ได้หรอกดูไม่น่ายากแต่ถามว่ามันพอเป็นสัญญาณในการสูตรในการหารได้ไหมมันก็แล้วแต่คนใช้เนาะแล้วแต่คนใช้นะครับเดี๋ยวผมใช้ไหมผมก็ดูโอเคเขียวข้างล่างมันก็ขึ้นบนเขียวข้างบนลงล่างมันก็คือสูตรปกตินั่นแหละนะครับทุกๆวันศุกร์แต่ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นวันจันทร์นี่จะเป็น Stochastic Oscillator ใครที่สนใจจะลงทะเบียนฟรีนะลงทะเบียนฟรีได้เลยที่หน้าฟ้านะครับและทุกช่องทางเราจะไปเจาะ Stochastic Oscillator เพราะทุกอันเจาะมาหมดละอันที่เติมอยู่เนี่ยเจาะมาหมดละนะครับ MACD ก็เจาะมาละMACD ก็เจาะมาละอะไรวะ MACD ATR ก็เจาะมาละนะครับก็เจาะมาละเทรดเซตอัพที่ดีควรประกอบด้วยอะไรบ้างครับทำไมถึงต้องใช้ไม่รู้นะก็แล้วแต่นะแต่ผมจะไม่ใช้คำนั้นผมไม่ใช้คำนั้นนะครับผมไม่ใช้คำนั้นทำไมต้องเทรดเซตอัพด้วยทำไมต้องใช้เทรดเซตอัพด้วยทำไมต้องใช้คำนี้อาจจะเป็นคำที่เป็นคำมาตรฐานที่คนใช้แต่ผมเองมันไม่ตายตัวปะข่าวก็ไม่ตายตัวปะมีสัมมนาที่กทมไหมอนาคตมีครับข่าวก็ไม่ตายตัวไหมสัญญาณการขึ้นดอกมันก็ไม่ได้ขึ้นดอกอย่างเดียวไหมสัญญาณการลดดอกมันก็ไม่ลดดอกอย่างเดียวไหมวิกฤตก็ไม่ใช่วิกฤตอย่างเดียวไหมฉะนั้นไม่มีอะไรตายตัวในการเทรดครับอย่างสมัยก่อนราคาทองคำวิ่งทีหนึ่ง2 เหรียญ200 จุดวิ่งทีหนึ่ง10 เหรียญต่อวันไปดูเองสมัยก่อนเลยนะเอาก่อนนู้นเลยนะตั้งแต่ก่อนปี2018 2019นะวิ่งแค่เนี้ยจิ้งต่อวันสบายประชุมเสร็จแล้วครับไม่มีรอบ2แล้วครับสบายแต่ตอนนี้ไปดูเหอะไปดูโป้งเดียวเลี้ยวไม่จบ20 เหรียญ 2,600 จุดโป้งเดียวเลี้ยวกลับมาที่เดิมอีก20 เหรียญ 2,000 จุดแล้วจะใช้เทรดเซตอัพของคุณอันเดิมไหมล่ะใครเห็นด้วยกด1ครับฉะนั้นบริบทต่างกันวิธีการต้องต่างกันเหตุการณ์เกิดขึ้นต่างกันสมัยก่อนวิ่ง12 เหรียญเนี่ยมึงโอ้โหเหนื่อยแทบตายกว่าจะปั๊มได้กำไรแม่งมาแล้วขาดทุนมาแล้วเดี๋ยวดูดิดูตอนนี้ดูดิดูแค่เมื่อวานวันซืนนี่บอกเลยขนาดกูเองยังปวดหัวบางคนนี่ถูกทางเพราะอะไรรู้ไหมโหวันนี้ได้กำไรเยอะมากเลยตามถูกแล้วมันควรตามก็ถูกแล้วที่กำไรตามป้องมาขาบายขึ้นมาโหตามกดมันก็ได้กะมันก็ได้สิมันทำไมถึงไม่มันก็ได้สิคุณลุงพอเวลพูดจบแล้วครับมันก็ได้สิเพราะอะไรกดพอแล้วกำไรแล้วก็มาตามไงตามก็คือนึกภาพออกไหมก็ตามเหมือนกันพอจังหวะเวลาที่ข่าวลงมาเมื่อวานคนสวนกูก็หน้าแห้งรอมันกว่าจะขึ้นแต่คนตามยิ้มมากเพราะอะไรมันไม่ยกเลยมันไม่ยกเลยเพราะอะไร
ไปดูไทม์เฟรม1 นาทีนี่เดี๋ยวนะวันที่เท่าไหร่นะแล้วนะนี่วันที่ตีไปวันที่23 ทุ่ม23นี่ใช่ไหมอันนี้22ป่ะวะ23นี่เนี่ย23โป้งขึ้นไปยกขึ้นไปนิดเดียวไทม์เฟรม1 นาที23 2 ทุ่มนี่คือทุ่มโป้งขึ้นมาแล้วมันไหลดูมันไหลนะครับใช้คำว่าเรียกว่าไหลสเต็มประดาเลย10 เหรียญไหลอย่างเดียวเลยฉะนั้นขึ้นอยู่ว่าคุณจะเทรดวิธีไหนไม่ว่ากันว่าเทรดวิธีไหนถูกวิธีไหนผิดบอกเลยไม่ว่ากันไม่ว่ากันแต่คุณต้องดูให้ออกอย่างวันเนี้ยสวนก็ได้ตามก็ได้แต่ต้องเล่นสั้นเพราะเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าเหมือนกันคุณจะวางแผนแบบวางแนวรับแนวต้านสมมติผมวางแนวรับไว้แนวต้านไว้ถ้ามันถึงแตะเสร็จปุ๊บเซลล์กลับก็จบเลยก็เข้าใจถูกต้องผมวางแนวต้านไว้ที่นี่ครับอาจารย์นี่ผมรอมันขึ้นแนวต้านครับ 1,965 หรือเนี่ยผมรอแนวต้านใกล้ๆนี้เท่าไหร่ 1,900 ที่หัวปะ1,938ผมรอแนวต้านนี้ให้มันยกแบบนี้นี่อาจารย์เดี๋ยวยังไงแม่งก็ยกถ้ามันไม่ขึ้นนะถ้าข่าวส่งไปต่อเมื่อไหร่มันจะได้ของงั้นผมก็เอาแนวต้านตรงนี้ก็ได้ครับก็คือมันก็คือมโนแนวต้านป่าววะฉะนั้นก็ลองหาวิธีใหม่ไหมหรือลองหาแนวคิดใหม่ๆหรือลองหาวิธีใหม่ไหมที่ไอ้เจ้ยแม่งลงที่20ขึ้นที่20จะเอาไงดีวะอย่างนี้ไม่ดีกว่า ฉะนั้นสำคัญครับบอกเลยว่าสำคัญว่าบริบทต่างกันเมื่อก่อนนี่ทำไมถึงเป็นเทรนด์ขาลงใช่เขาส่งสัญญาณในการขึ้นดอกเรื่อยๆตบเซลล์สบายยิ่งแต่ตอนเนี้ยผมก็เคยพูดแล้วว่าฟังมันจะเหนื่อยตอนคงดอกเบี้ยนี่แหละมันจะเหนื่อยตอนนี้นะครับมันจะเหนื่อยตอนคงดอกเบี้ยนี่แหละเพราะว่าธีมการคงดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่งธีมที่เหนื่อยใช่คำว่าเหนื่อยเพราะมันอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวแล้วเล่าให้ฟังครับมันจะมีอยู่หลายอันนี่มันจะมีอะไรอีกโอ้เยอะครับเพราะว่าอย่างผมเองไปบรรยายที่ไหนเนี่ยไม่ใช่บรรยายอย่างนี้นะแต่ก็คือเอาพอตนี้เช่นพอตนี้แล้วอยู่ฝั่งไหนเนี่ยเลเวลอินเฟลชันอยู่ฝั่งไหนนะครับมีอยู่ฝั่งไหนอย่างเงี้ยมันจะมีอยู่หลายอันอยู่นะครับถ้าใครที่เจอกันที่นครปฐมนะครับสมัครลืมติดต่อได้ที่นครปฐมเด้อที่ฟ้าเด้อฟ้านะครับติดตามทุกช่องทางไว้ก่อนเด้ออยู่ข้างบนนี้นะครับข้างบนนี้นะนครปฐมที่หนึ่งวันพรุ่งนี้ผมไปแล้วนะครับไปถึงว่าบินละนะครับแล้วก็ที่หาดใหญ่อีกที่หนึ่งนะครับถามว่าวิธีการเทรดถูกต้องที่สุดถูกใจเทรดมา8 ปีโอ้โหบอกเลยก่อนหน้าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็อีกแบบหนึ่งช่วงหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะแตะห้ามหนีนกเด็ดขาดห้ามหนีเลยเพราะทุกอย่างจะมาจากนกอย่างเดียว จริงแล้วก็อยู่ในช่วงบางช่วงอยู่ในช่วงของคิมก็ห้ามหนีแต่ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรรอปลายปีห้ามหนีนกเพราะลุ้นอย่างเดียวว่าใครจะเข้ามาเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปในปลายปีนี้ครับนี่คือสำคัญบอกเลยฉะนั้นนี่คือสิ่งที่โลกมันเปลี่ยนไปเหมือนกันนี่ช่วงนี้นี่จำได้เลย non farm tero ใช่ป่ะเนี่ยnon farm tero ตอนสตาร์ทปึ้งนอนฟาร์มเขียวไปเลยครับปังใจเย็นๆเวลาที่เทรดเนี่ยเราคิดในมุมเทรดใช่เราคิดในมุมเทรดของตัวเองเราคิดในมุมเทรดของตัวเองเราคิดว่า
มีของของตัวเอง แต่มึงคิดถึงสภาพตลาดก่อนได้ไหมอธิบายสั้นๆนะครับอธิบายสั้นๆเหมือนการเล่นกีฬาคุณมีทักษะถูกไหมคุณมีทักษะมีอะไรอีกมีทักษะการเล่นกีฬาสมมุติเหมือนเล่นฟุตบอลมีทักษะมีลูกเตะมีโอ้โหมีทัฟฟุตเวิร์กมีวิธีการในการเตะใช่เก่งมีของเพียบแต่มึงต้องดูอะไรอีกสิ่งที่สำคัญเลยต้องดูอะไรครับใครที่เคยเหลามาด้วยกันคงจะรู้ต้องดูอะไรครับเดี๋ยวจิบน้ำแป๊บนึงต้องดูอะไรเร็วๆเดี๋ยวจะไปละมีงานอีกเพียบต้องดูอะไรต้องดูอะไรต้องดูอะไรต้องดูสภาพสนามต้องดูคู่ต่อสู้ต้องดูคณะกรรมการต้องดูทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันควรต้องทำยังไงเข้าใจบ่ก่อนที่เราจะลงสนามเนี่ยมึงเก่งโคตรแค่ไหนก็ตามเก่งแค่ไหนก็ตามทดสอบแปลแบบนี้ถึงแน่นอนแปลแบบนี้ถึงแน่นอนฝนตกมึงแปลแค่นี้เหรอถูกไหมฝนตกแปลแค่นี้เหรอถึงไหมไม่ถึงดูกรรมการกูโดนเสียบปึ้งลอยเลยปึ้งลอยเลยกูมันไม่โดนกูสะกิดติ่งนิดนึงมันล้มกิ้งมึงก็ต้องดูกรรมการด้วยทันไหมทันไหมมีอะไรอีกสภาพสนามดูกรรมการดูคู่ต่อสู้มันก็ต้องศึกษาอีกศึกษาว่าใครโกงมามั่งไอ้นี่จอมเสียบใช่ไหมกูก็ไม่เข้าถูกป่ะฉะนั้นเหมือนกันเหมือนกราฟพวกนี้แหละกูเก่งแค่ไหนก็ตามกูไปเซลล์ตรงเนี้ยตายแม่นมากเลยวิธีการเทรดนี่แม่นมากเลยกูไปเซลล์ตรงนี้ตายเหมือนกันเซลล์ตรงนี้ตายมันก็ต้องดูรอบก่อนป่ะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเก่งแค่ไหนแพ้พื้นฐานทั้งหมดครับใครเห็นด้วยกด2ครับบอกเลยเทรดมาเกือบ20 ปีตั้งแต่ไอเนี่ยเห็นนะถ้าท่านไหนที่อายุราวๆคราวเดียวกันตั้งแต่เนี่ย20 ปีถึงไหมถึงมั้งนี่เลยตั้งแต่นี่เลยถ้าใครเริ่มตั้งแต่สตาร์ตตรงนี้เลยนะเนี่ยตอนนั้นยังไม่มีหรอก MT1 MT2 MT3 MT4 ไม่มีครับมีแต่นี่วนอยู่แต่นี่มี discussion ก็จะเป็นกรุ๊ปไม่ว่าจะเป็นทั้ง support อะไรอย่างเงี้ยของเราก็ยังมี Thailand ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับมีอยู่ตรงนี้มีอยู่ตรงนี้ฉะนั้นสำคัญนะครับสำคัญเลยก็เทรดมานานแล้วนะเห็นหมดเลยนอนหลับอยู่ดีๆตื่นขึ้นมา6 โมงเฮ้ยทองทำไมมันขึ้นวะอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สั่งยิงซีเรีย16 ลูกใครที่อยู่จังหวะนั้นกด3 ทีอันนั้นคือจังหวะที่1จังหวะที่2ตื่นเช้าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สั่งยิงสุไลมานีอีก1 เม็ดโอ้ยก็คือผู้นำทางด้านของอิหร่านโอ้โหตอนนั้นโป้งตี 3มั้งแล้วประมาณ6 โมงทุ่มเนี่ยโป้งเลยเสร็จปุ๊บช่วงตี 3กว่าเนี่ยผมยังแอปนกอยู่นะผมยังนกอยู่นะฝั่งอิหร่านสั่งยิงไอ้อะไรนะเขตกรีนโซนน่ะโป้งมาอีก2 เม็ดขึ้นไปอีกโอ้และช็อตสุดท้ายที่ฮาที่สุดเลยอันนี้คือจำได้ทุกช็อต
ช็อตสุดท้ายที่หาที่สุดเลยผมก็อะไรนะผมก็ทำการไลฟ์ด้วยนะครับผมก็ทำการไลฟ์ด้วยอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะมาแถลงว่าจะเอายังไงกับอิหร่านใครอยู่บ้างครับ ใครอยู่บ้างผมเก่งรอเลยผมไลฟ์ตามนี้แล้วก็มีชุดพวกนี้เลยชุดไลฟ์แบบนี้เลยครับมีอย่างนี้เลยพร้อมละเก่งรอละว่าทำต้องบวกแน่ๆทุกคนทั้งโลกบอกทำต้องบวกทำต้องไม่ยอมไม่มีทางทำต้องจัดหนักมันว่าไงไหมว่าไงรู้ไหมอดีตประธานาธิบดีว่าไงไหมเขาบอกว่าเราจะต้องใช้วิธีการเกี่ยวเนื่องกับภาษาตอนเขาเรียกว่านะการเจรจากันระหว่างประเทศต้องให้ WHO เข้ามาไกลเกลี่ยทองวูบเลยกูบายเต็มเหนียวเลยตอนนั้นบายเต็มเหนียวเลยทำไม่ทำอะไรเลยทำสั่งเลยทำประกาศเดินมาปึ้งเสร็จปิดประกาศถอยไม่มีคำถามไม่มีคำตอบขาบายตายเรียบโอ้ยังไม่นับสงครามรัสเซียยูเครนใครอยู่ด้วยครับตอนนั้นผมยังอยู่สนามบินอยู่เซลล์อยู่ดีๆ ป้งแรกเขาว่าไงนะเฮ้ยเป็นแค่ลูกระเบิดที่อาจจะมีความผิดพลาดตกในเคียฟผมจำไม่ได้ตกในไหนตกในเคียฟ ป้ง2แค่นั้นเองตอนนั้นอยู่ภูเก็ตอยู่ป้ง2แค่นั้นเองปึ้งลงกลางเคียฟเลยตั้มเรียบร้อยน้ำตาจะไหลนี่ครับชุดนี้ชุดโควิดเนี่ยชุดนี้ชุดโควิดชุดนี้ชุดโควิดพอโควิดปุ๊บเนี่ยทำ QE ถูกไหมแล้วก็ล่วงลงมาเสร็จเนี้ยชุดเนี้ยอีชุดขึ้นเนี่ยขึ้นเรียวๆเพียวๆเนี่ยโหนี่คือเอาใจกูมาเลยเกือบไม่รอดเกือบไม่รอดข้อดีของสงครามที่มักจะใช้มุกนี้เสมอใครอยากฟังกด2ครับใครอยากฟังกด2ครับในยามศึกสงครามนะครับไม่ว่าจะเป็นวิกฤตอะไรก็ตามผมจะใช้มุกนี้เสมอมุกที่เรียกว่าดัชนีความกลัวของราคาทองคำครับมันจะเป็นอีก1เส้นที่เกิดขึ้นย้ำนะดัชนีความกลัวมันจะมีทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็นทั้งของน้ำมันก็มีของหุ้นต่างๆก็มีมันจะเป็นเส้นดัชนีความกลัวที่ CME Group เขานำมาเพื่อให้เป็นการ hedging หรือเพื่อให้เป็นอีกผลิตภัณฑ์คือเส้นนี้ครับโอ้ย G V Z ครับเส้นนี้คือเส้นผลิตภัณฑ์เรียกว่าดัชนีความกลัวนี่นะครับมันจะเกิดขึ้นทุกๆครั้งเช่นถ้าเกิดวิกฤตความกลัวของโควิด -19 เห็นไหมเส้นนี้จะขึ้นทันทีคือใช้คำว่าจะมีคนช็อตราคาทองคำทันทีเปิดสถานะช็อตเลยสถานะนี้ก็จะขึ้นเช่นเดียวกันถ้าสถานะช็อตหมดตอนนี้ก็ร่วงลงมานี่คือดัชนีความกลัวครับและหรือเกิดเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งเกิดดัชนีความกลัวเกิดขึ้นเห็นไหมเห็นเส้นตรงนี้ไหมเส้นเดียวกันนะครับ
ทองคำสูงแต่ดัชนีความกลัวสูงขึ้นเหมือนกันเส้นนี้คือเส้นช็อตนี้คือช็อตของรัสเซียยูเครนดัชนีความกลัวก็สูงขึ้นตราบใดที่เส้นนี้สูงขึ้นและเกิดวิกฤตจริงๆผมจะเปิดช็อตตลอดเวลาเลยไม่เคยบายตามใครเข้าใจกฎ3ครับไม่เคยบายเพราะทุกครั้งวิกฤตจบทองจะไหลลงทันทีทองจะไหลลงทันทีทันไหมนี่แหละครับฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกิดเฮ้ยนี่ดัชนีความกลัวโผล่มานะครับโผล่มาอยู่ที่22เดี๋ยวก็ลงนะครับเดี๋ยวก็ลงอันนี้คือวันไหนวะเนี่ยวันที่10 มีนานี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับสุดท้ายมาลงไหมมันจะลงมากลงน้อยขึ้นอยู่กับจังหวะที่เราถึงเพราะเห็นไหมพอมันถึง2040เนี่ยอันเนี้ยมันเริ่มลงแล้วอันนี้เริ่มลงแล้วมันใช้ได้แค่บางโอกาสใช้ได้แค่บางโอกาสแค่นั้นเองแต่ถ้ารู้จักวิธีการใช้บางสินทรัพย์น่าเล่นนะครับนี่คืออีก1มุกแต่ถามว่ามุกตอนนี้รัสเซียยูเครนก็ไม่มีละไม่รู้จะอะไรเกิดขึ้นต่อไปไม่รู้จะเป็นโควิด20ไหมถ้าเกิดเทรดทองคำให้ดูปัจจัยนี้ด้วยนะครับนี่ก็มีในแดชบอร์ดมีหมดเลยดัชนีความกลัวก็คือ GVZ ดัชนี SUI คืออะไร US 30คืออะไรเงินเฟ้อคาดการณ์คืออะไรทุกอย่างบ่งชี้ราคาทองคำทั้งหมดใครสนใจที่ไลน์ @Forex Monday นะครับนี่คือง่ายๆอีกหนึ่งคือคุณอย่าไปคิดอย่าไปติ้งต่างว่าโอ้ยนี่แนวรับแนวต้านอย่าไปติ้งต่างว่าอย่าไปผมใช้คำว่าอย่าไปใช้วิธีเก่าๆที่ไม่ได้ดูอย่างอื่นตามด้วยนะครับอย่าใช้วิธีเก่าๆที่ไม่ได้ดูอย่างอื่นตามด้วยเพราะโลกดูหลายอย่างเหลือเกินโลกเรามีอินดิเคเตอร์หลายตัวนี่คืออะไรอัตราผลตอบแทนพันธบัตร10 ปีลบ2 ปีที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่ามีการปรับตัวร่วงลงเป็นประวัติการณ์อีกครั้งก็คือ US 10อะไรนะเขาเรียกนะ2 trend spread นี่คือเส้น2 trend spread ที่มักจะทุกสถิติอันนี้คือ2/10ป่ะโอเคทุกสถิติมักจะเกิดวิกฤตเสมอถ้ามันลงต่ำฉะนั้นแล้วแต่ว่าใครจะใช้วิธีดั้งเดิมหรือจะใช้วิธีใหม่หรือจะใช้วิธีอะไรผสมผสานแต่ผมเองอย่างมากมันก็มีขึ้นมีลงอย่างมากมันก็เหวต่ำๆอย่างมากมันก็ขึ้นบนไม่มีหรอกครับว่าหาว่าอย่าหาว่าแดชบอร์ดเนี่ยใช้ในมือถือได้นะครับฟึบมันจะเป็นอย่างนี้นี่โอ้ผมก็ดูในมือถือนะก็เป็นอย่างนี้นี่ก็เรียกว่าจะเป็นอย่างนี้นี่ทรงมันจะเป็นอย่างนี้ก็ดูในมือถือครับดูในมือถือได้ครับทรงจะเป็นอย่างนี้ทรงจะเป็นอย่างนี้ต้องเข้าใจนะครับฉะนั้นบางเรื่องเราก็ต้องควรที่จะรู้เมื่อก่อนมีท่านหนึ่งเขาบอกว่าไปให้สุดเป็นนักวิชาการให้สุดๆใช่เมื่อก่อนเป็นไปให้สุดเลยเหมือนนักวิเคราะห์พื้นฐานนี่ไปให้สุดเลยไปให้สุดเลยวิเคราะห์พื้นฐานก็ให้สุดเลยแต่หลังไม่ได้ละถึงพื้นฐานแค่ไหนไปเจอเหตุการณ์บางเหตุการณ์ทำให้เราจะต้องตระหนักว่าเฮ้ยกูต้องเป็นเป็ดแดชบอร์ดดูยังไงเข้าไปที่สีแดงนะครับเข้าที่สีแดงแล้วก็ไปที่พิมพ์คำว่า Forex Monday TV นะครับจะอยู่ในสีแดงวิธีการดูอยู่ในคลิปวิดีโอหมดแล้วนี่ใช้ยังไงแบบไหนนะครับนั่งดูสักแป๊บหนึ่งนี่วิธีการใช้ยังไงมายังไงสถานะราคาทองคำเป็นอย่างไรแนวรับแนวต้านเกิดขึ้นยังไงสถานะถ้าเกิดเป็นสถานะแบบนี้เป็นยังไงนะครับนี่คือข้อสำคัญเลย
ฉะนั้นช็อตนี้นะครับผมใช้คำว่าช็อตนี้ วิกฤตการประธานสภาไม่เขายังไม่หลุดฉะนั้นช็อตนี้ส่วนตัวนะราคาทองคำยังโดนกดจากลุงอยู่นะครับโดนกดอยู่ยิ่งมีการยืนยันในการตอบคำถามของหลายๆท่านวันนี้นะครับก็ยังคงยืนยันของธนาคารกลางคือของเฟดว่าเราต้องสู้เงินเฟ้อให้ได้เราต้องสู้ให้ได้เราต้องสู้ให้ได้เราต้องสู้เงินเฟ้อให้ได้ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ขาขึ้นนี่ก็จะเหนื่อยละผมเองนี่ก็จะเหนื่อยละแต่ผมก็จะจบฝั่งนี้ละ28เนี่ย1828นี่จะจบละ1828จะจบละของผมนะถือมาตั้งแต่นี่เลยถือตั้งแต่เส้นนี้เลยชุดนี้ถือตั้งแต่ชุดนี้ครับแล้วชุดนี้ดิชุดนี้ถึงแต่ชุดนี้28ประมาณกี่วันวะเนี่ยถือตั้งแต่ชุดนี้โดยประมาณครับ2830โอ้โห3 เดือนอะลงมาลูกลงมา3 เดือนลงมาแต่ติดอยู่ติดบายอยู่2,030 กว่านี่คือขอให้เคลียร์ฝั่งข้างล่างก่อนข้างบนปล่อยเข้าไปเราจะบายสวนนะครับใกล้ละฉะนั้นมั่นใจว่าลงไหมไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดนอนฟาร์มถ้ายังคง 3.7 ฟังดีๆถ้ายังคง 3.7 หรือถ้าพลิกล็อกนอนฟาร์ม 3.6 บอกเลยเหวนู่นนะยาวๆไปบอกเลยเหวยาวๆไปลูกเหวยาวๆบอกแค่นี้เอาอีกแล้วจะเล่นอีกแล้วสีเหลืองอีกแล้วสีเหลืองเยลโล่มะม่วงแมงโก้ยังลุงอย่างเงี้ยฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับบิตคอยเห็นสัญญาณอันดีสำหรับการที่ในหลายสำนักเขาส่งเสริมและผมใช้คำนี้และมีการให้อนุญาตในการทำกองทุน ETF เช่น BlackRock เช่นอย่างอื่นนะครับBlackRock อย่างอื่นก็เป็นสัญญาณอันดีที่ทำให้ฝากฝั่งของบิตคอยลืมตาอ้าปากได้นะครับยืนอยู่ 30,000 ได้ละฉะนั้นช็อต 30,000 นี้โอ้โหมีใครเก็บตั้งแต่ข้างล่างบ้างอาจารย์เป็นคนจังหวัดไหนครับจังหวัดน่านครับคนน่านเด้ออยากใช้น้ำไฟฟรีแบบลุงทำไงตลาดปิดกี่โมงครับตี 4ครับตี 4 ตี 5นี่แหละมั้งทุ่มครึ่งถ้าทุ่มครึ่งตี 4ถ้า2 ทุ่มครึ่งตี 5อันนี้มัน2 ทุ่มครึ่งปะไม่4 ทุ่มครึ่ง2 ทุ่มครึ่งฉะนั้นก็ดีแล้วครับใครที่เก็บมาล่างๆดีๆเก็บไปเรื่อยๆไม่ต้องเก็บเยอะนะครับไบเดนด้วยเหรอยังไม่เห็นเลยไบเดนส่วนใหญ่ไบเดนนี่น่าจะไม่ค่อยจะมีไม่ค่อยมีน้ำหนักถ้าไม่เกี่ยวเนื่องกับพวกสงครามพวกอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่เจอโรมพาวเวลจะมีน้ำหนักช่วงนี้จะมีน้ำหนักมากคุณลุงเจอโรมพาวเวลจะมีน้ำหนักมากตราบใดที่ไม่เกิดวิกฤตตราบใดที่ดอกเบี้ยอยู่ข้างบนคุณลุงเจอโรมพาวเวลจะมีน้ำหนักมากนะครับมากเลยเหมือนปี2016 2017 2018นะมีน้ำหนักมากสัปดาห์หน้าเอาพรุ่งนี้ก่อนไหมก่อนสัปดาห์หน้าพรุ่งนี้วันศุกร์เนาะเดี๋ยวผมจะโพสต์อันนี้นะอะไรนะสโตแชสซิสออสซิเลเตอร์นะครับพรุ่งนี้มีอะไรไหมนี่พรุ่งนี้20:45มีนะครับถ้าทฤษฎีเป็นจริงอันนี้จะออกมาเขียวอ่อนๆหรือไม่ก็ใกล้เคียง 54.9 ถ้าเผลอๆถ้ามีฟุก55วันพรุ่งนี้สวดมนต์กันเด้อยินดีครับยินดีวันพรุ่งนี้4 ทุ่ม2 ทุ่ม 45จบละโอ
โอเคไวเว้ยมีราฟาเอลบอสติกมีเฟดบูลาร์ดเอาก็ยังพอมีกลุ่มเกมให้มีอะไรเล่นบ้างนะครับให้มีอะไรเล่นบ้างส่วนสัปดาห์หน้านี่น่าจะเป็นสัปดาห์หาเรื่องโหดน่าจะเป็นนอนฟาร์มปะใช่ไหมนอนหรือไม่นอนหรือไม่นอนคอ PCE อันนี้ก็พออันนี้พอกุ้มกิ่มหน่อยคอ PCE เพราะเฟดจะเป็นอีกหนึ่งดัชนีชี้วัดนะครับสัปดาห์หน้าคอ PCE วันศุกร์กลางๆก็ไม่น่ามีอะไรต้องไปรอดูว่าจะมีอะไรสนุกสนานในกลางๆไหม GDP นี่เริ่มหนักขึ้นแล้วนะ GDP ยอดขายบ้านที่รอการปิดการขายหนักทุกวันเลยเนาะมีวันหยุดด้วยเหรอโอเควันหยุดแต่ไม่ใช่วันหยุดสาธารณะโอเคฮะใครเห็นอะไรไหม มาทำไมบ่อยวะเนี่ยมาทำไมบ่อยขอดูก่อนมาเนื่องในโอกาสอะไร มาเนื่องในโอกาสอะไรเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอวันไหนวะวันพุธมาทำไมอีกวะมาเดี๋ยวนะเดี๋ยวอย่าบอกว่าเป็นแจ็คสันโฮนะเพราะมา3 คนเลยอ่ะ1 2 3ปะโถโหดแต่ละ3 คนเลยอ่ะ3 ทหารเสือมาวันไหนวันที่เท่าไหร่นะวันที่28มาอีกไหม29มาไหมวันพฤหัส3 ทหารเสือ2 ทุ่มครึ่งไม่มีมาทำไมวะโอ้มาบ่อยเนาะเดี๋ยวนี้ชอบออกงานเนาะชอบออกอีเวนต์เหรอลุงฮะชอบออกอีเวนต์เหรอวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่29 28เอนอปารากอย1เบตลีน1 BOJ 1เฟด1มาครบเครือญาติ โอ้น้ำตาจะไหลเยอะมาครบเครือญาติเลยวันนี้28 2 ทุ่มงานอะไรวะงานที่ ECB Forum on Central Bank ในโปรตุเกสซึ่งหัวข้อกับ Policy Panel หัวข้อเดียวกันไหมที่เดียวจะเป็นเก้าอี้นึกภาพออกไหมจะเป็นเก้าอี้มีอะไรนะจะเป็นเก้าอี้จะเป็นเก้าอี้มีผมเรียกว่าอะไรนะมีพิธีกรเป็นเก้าอี้มีพิธีกร3 คนเรียงกัน4 คนเรียงกันและสิ่งที่ไม่ใช่นั่งเสวนาครับเป็นเวทีเลยก็คือเป็นเวทีเลยมีถ่ายทอดสดด้วยเป็นเวทีเลยนั่งข้างล่างอ่ะเป็นเก้าอี้แบบนั้นเลยเสร็จปั๊บจะมีพิธีกรมี3 คนถามมี4 คนอูเอดะเป็นครั้งแรกของแกที่มานอกสถานที่หรืออาจจะคอนเฟอเรนซ์มาก็ได้อันนี้ไม่รู้อูเอดะก็คือ BOJ ฉะนั้นใครที่เทรดเยนตายอย่างเขียดบอกไว้เลยตายอย่างเขียดส่วนที่เหลือขึ้นอยู่กับคำถามจากพิธีกรและคำถามจากผู้ชมที่จะส่งมาให้พิธีกรหรือคำถามจากผู้ชมที่ไม่ใช่ผู้ชมอะว่านักข่าวอะวันไหนนะวันพุธใครอยากให้เหล่าชนพิมพ์ชอช้างครับหนักทำไมถึงหนักกว่าเฟดวันนี้เพราะเป็น
เพราะเป็นอะไรนะเพราะเป็นผมใช้คำนี้เพราะเป็นคำถามที่ยิงจากอะไรไหมเป็นคำถามที่ยิงจากนักข่าวอ่ะจะถามตรงนักข่าวที่ยิงจากนักข่าวอ่ะจะถามตรงนี่คือความสำคัญนะครับก็ระวังกันไว้ด้วยเด้อซีบอกให้ฉะนั้นขอบคุณทุกท่านมากครับเหนื่อยแต่สนุกจานพอร์ตที่จานบายมาปิดฟ้าแล้วเหรอฟ้าหมดแล้วเหรอยินดีด้วยมันก็ยกตัวแหละยกตัวไม่เยอะหรอกเดี๋ยวขอดูดิอ๋อยเมื่อไหร่4 เหรียญยินดีด้วยถ้ามันขึ้นประมาณอย่างเงี้ยมันก็ไม่แปลกนะเดี๋ยวนี้แต่ถ้าไม่มีอะไรเลยมันจะวิ่งอยู่ประมาณนี้ถ้าไม่มีอะไรเลยมันจะวิ่งอยู่ประมาณนี้ไม่เยอะประมาณโดยประมาณนี้2 เหรียญ3 เหรียญต่อชั่วโมงนะไม่ใช่ต่อใช่ต่อชั่วโมงนะไม่ใช่ต่อวันนะพรุ่งนี้เขียวพรุ่งนี้ตัวเลขเขียวจะเป็นยังไงครับทองลงสิครับไม่รออะไรล่ะทองลงครับรออะไรล่ะครับพรุ่งนี้เขียวทองลงสิครับหา2 วันขอแนวต้านขอแนวทาง US30 อาจจะไปในทิศทางเดียวกับราคาทองคำก่อนนะครับเพราะว่าเป็นธีมในมุมของการเป็นธีมในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับแนวรับแนวรับแนวต้านสำคัญก็จะเป็นเนี่ยซัพพลายโซนอยู่ประมาณนี้ดีมานด์โซนประมาณนี้นี่คือแนวรับนะครับก็ทะลุแนวรับนี้ก่อนค่อยว่ากันทีหนึ่งทางเฟรม1 ชั่วโมงนะครับฉะนั้นขอบคุณทุกท่านมากครับเอาไว้เจอกันครั้งถัดไปเมื่อชาติต้องการพรุ่งนี้อาจจะได้เหลาไม่รู้เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงเพราะว่าพรุ่งนี้เดินทางพอดีแล้วก็วันจันทร์นะครับสโตแชสซิสออสซิเลเตอร์ลงทะเบียนฟรีที่หน้าฟ้าด้วยนะครับฉะนั้นถามว่าน้ำมันลงต่อได้ไหมปล่อยให้ไหลไปให้ลอยลงสู่ทะเลให้ไปย่อไปนะครับเท่าที่ดูคิดว่ามีสิทธิ์ขึ้นดอกถึง 6% ไหมครับผมว่าตายอยู่ที่ 5.7 ตายอยู่ที่ 5.7 เพราะว่าก่อนจะขึ้นดอกใช้เวลา3 เดือนต่อครั้งแล้วจะมี3 เดือนสุดท้ายก็คือ economic projection น่าจะตายอยู่ที่นั่นคือน่าจะหยุดอยู่ที่นั่นเพราะว่าถ้าขึ้นไปถึง6เนี่ยคนที่ตายไม่ใช่ลุงแบงค์จะตายแล้วก็โดนยำเละอีกเหมือนวันนี้ฉะนั้นถามว่าถึง 6% ไหมมีสิทธิ์ไหมมีนะครับจนเขาดูอย่างเดียวเขาดู core service ex housing เขาดูเขาดู core service ex housing เขาดูเงินเฟ้อ PCE core PCI ไม่ค่อยดูเขาดู GDP อะไรอย่างเงี้ยเขาดูบางตัวเลขแล้วเขาประมวลเชื่อดิเขามีตัวเลขในใจอยู่แล้วและเชื่อดิเขามีสิ่งที่สำคัญเขามีแผนอยู่แล้วแหละฉะนั้นก็น่าสนใจขอแนวทางสะสมไม้บายหน่อยครับไม้บายนี่แนวทางสำคัญเลยต้องรอจนกว่าตัวเลขสตาร์ทออกมาแดงถ้าทฤษฎีของผมนะทฤษฎีเขียวกับแดงนะสตาร์ทแดงเดี๋ยวจะบ่งชี้หรือจะบอกอีกบ่งชี้เดี๋ยวจะบอกอีกครั้งนึงว่าตัวเลขนี้แดงมีเรื่องละตัวเลขนี้แดงมีเรื่องละแต่ตอนนี้ตัวเลขทุกตัวเลขเขียวแล้วถ้าเป็นจริงพรุ่งนี้จะไม่แดงเลยจะเขียวแบบอ่อนๆดัชนี PMI ภาคการบริการจะเขียวแบบอ่อนๆวันพรุ่งนี้จะเขียวแบบอ่อนๆเขาเขียวแบบอ่อนๆก็คือจะมีการปรับการประมาณการข้างหลังเขาจะปรับข้างหลังให้น้อยกว่าข้างหน้าหรือถ้าเซอร์ไพรส์เลยไม่ปรับเลยนั้นเรามาว่ากันแต่ถามว่าแรงไหมไม่ได้แรงมากนะครับไม่ได้แรงมากไม่ได้แรงมากเน้นฝั่งนี้อย่างเดียวนะรอลุ้นครับผมเองก็ไม่ได้รู้อนาคตหรอกแต่อย่างที่บอกสำคัญฝั่งนี้สำคัญนะครับฝั่งนี้สำคัญหนักเลยฉะนั้นแนวทางสะสมขาขึ้นมันจะมีตัวเลขบางตัวที่บ่งชี้นะครับรอดูอีกทีติดตามกันไปนะครับฉะนั้นขอบคุณทุกท่านมากครับเจอกันอีกทีครั้งถัดไปวันนี้สวัสดีครับเจอไปสักทีดิ